and we have the sales support, order processing, ค่ะ Okay. ค่ะ and people is in the rights department. ตกลงกันว่าเนี่ยชื่อแบบไม่ออกนะคะโอเค Then I think we can just start. Okay. Just stand next to me. ได้ค่ะ whenever you want. Is it blue or what? สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชื่อฉันRina, right? Rina Jacobson. So welcome to our items, training, and workshop as well. วันนี้ต้องขอต้อนรับเข้าสู่เวิร์กช็อปเรื่อง items นะคะสิคะนั่งข้างพี่เก๋ได้เลยว่าง Thank you, Kim, for translating. So I wanted to ask first a general question. What are the different product types of NANMI? ก่อนอื่นอยากจะถามกันว่าพวกเรามีสินค้าประมาณกี่ประเภท So we know we have books, มีหนังสือแล้วมีอะไรอีกคะ e-books อะไรอีกคะ toys services innovation products อะไรอีก we also sell our rights so licensing Okay. อะไรอีก hotel ค่ะพี่อุ๋ยได้หรือเปล่าคะพี่อุ๋ยมีสินค้าอะไรอีกไหมคะอาจจะลองเล่าให้เขาฟังว่า innovation มีอะไรบ้าง Within innovation, we want to give you some examples. okay, So one is Math Wiz, our online tutoring, online math tutoring subscriptions. มีอะไรอีกคะ We also have a science curriculum called Science Experiment Classroom. is it a subscription? It's like a total solutions. We do like turnkey. So the package includes like training, lesson plans, science equipment, animation, online animation, something like that. And they buy from us by fee. And it's the whole, when they buy, it's like a whole package. Yes, a whole package. Okay, and it So like they would consists, choose if it's like the beam of magnet or beam of air. okay, and then they will get books, online access. They will get training. Uh-huh. They will get lesson plans. สินค้าเธอแล้วนะห้องเรียนทดลองนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง For the science training classroom, we have like a two parts, one for the teacher part and student part. Okay. Teacher part have a experiment kit, lesson plan, DVD, like animation in the and banner for marketing, acrylic sign for school post in the wall, something like that. And student part, we have like a student kit. And you have get the experiment book. Okay, so the printed, so do you stock all the products that are the physical products in your warehouse? พวกเราเก็บสินค้าในห้องเรียนทดลองวิทย์ที่จับต้องได้ในโกดังป่ะ Yes. Are they stocked like as one kit? And then it's in a specific place in the warehouse for the whole kit? สื่อเด็กกับสื่อครูพวกหรือว่าพวกแผนการสอนนี้เก็บโลเคชันเดียวกันป่ะ Or do the warehouse go, here's one book, here's the workbook, here's the curriculum? It's the latter. Oh, so you get an order and they have to grab. เพราะฉะนั้นเวลาได้เปิดออเดอร์ครั้งก็ต้องไปหยิบว่าอ๋อ A1 เหรอสื่อครู A1
แผนการสอน A1 yes Okay. And the student part is just one book, like the experiment book? For student hot. Yeah. Student kit and experiment. Okay, and it's the same, you get one here, one part. เครื่องข้างที่โบว่างนะคะ ทีม innovation นะคะ So do you have products where it's a kit, but the kit is all one bundle, like one package? And you just go to the warehouse and say, okay, this is the kit. มีสื่อไหนที่เหมือนกับบันโดรวมเป็นชุดไว้แล้ว แล้วก็ไปหยิบเป็นชุดมีป่ะ So If example, that's the case, we would create those bundle as one ISBN yes, or one product. yes. So we already pack it. Yes, we have. So you have that, okay. เดี๋ยวอยากให้กระแตช่วยบอกเขาด้วยอีก Kathy, can you share another innovation product, Kitty Center? For another one we call PD Center is have like a education toy and books and we sell like that together like a package for 50,000 baht, 100,000 baht and yeah, we pack and So do you sell the items separately as well? Can they buy just this? ซึ่งซื้อแยกก็ได้ใช่ไหม And if they buy the kit, is it cheaper? แล้วถ้าซื้อแยกถูกกว่าป่ะ same price. Same price Yeah, for as this, the individual items, Yeah. the sum. Okay. but for Kitty Center, our service is that if a kindergarten has a free room, like 100 square meters, we'll help them set up a learning center called Kitty Intelligence Center, which consists of our toys and books. And if they buy up to this price, we will give them free lesson plans and free training service. Okay, so the purchase comes with a bonus. Okay. ก็คือซื้อถึงเท่าไหร่แล้วก็จะมีบริการโบนัสเสริมให้ใช่ป่ะ Right. ใครมีสินค้าแปลกประหลาดอีกช่วยบอกเขาด้วยนะ We also have online learning. Online for the kiddie center. This is another product. Okay. So not just ebooks, but online. Class, I see. Okay. like Coursera. Okay. ABC แบบ And are those just พี่ดีน่าจะพูดถึงสกิลเลนค่ะ Are those just you buy one time and then you access, or is it subscription? ที่คอร์สออนไลน์นี่ให้เป็นสมัครสมาชิกหรือซื้อครั้งเดียวหรือซื้อขายไปเลย Maybe both in the future. In the future, but right now, do you? Right now, we buy one. So if it's say a math class, I pay $100 and that's it. I buy it. Okay. one more for the innovation product. It's called e-English Cup. It's like a book with the CD-ROM, interactive CD-ROM. If they buy like a 10 set, we will have like to install in the school and have a training for teacher. Okay, so the bonus is the service for install. And it's like a install, not the subscription based. So that's in the So innovation like- product? so we sell it as a database เขาเรียกว่าขาย database ถูกป่ะ e-English Cup อะ license so actually within all these products we actually group them into 4 main types of products Okay. books
learning innovation, learning solutions, learning service, and learning space. Okay. ใครลองวาดรูป4 product ให้หน่อยดิวาดเป็นแผนผังออกมาว่าอะไรอยู่ตรงไส้ในไหนbook learning innovation learning solution learning service Kathy will create a map for us Learning service and and learning space ความจริงเราเปลี่ยนชื่อบุ๊กเป็น publishing แล้วเนาะมันจะได้แบบกว้างขึ้น you probably discussed this with Martin as well. No. Not yet. Okay. publishing ก็มีเป็นบุ๊ก e-book ออนไลน์คอร์สแล้วก็ licensing And you also have products or books that you buy from other publishers, right? แล้วเราก็มีหนังสือที่เราซื้อจากสำนักพิมพ์อื่นมาขายด้วยใช่ไหมคะ Yes and they can be from Thailand or abroad So you don't pay royalties obviously for those, you just outright purchase them. ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ถูกป่ะซื้อมาขายไป Yes So which products apart from the books that you produce in-house do you pay royalties on? ถ้าอย่างนั้นมีสินค้าอันไหนอีกนอกจากหนังสือที่เราจัดพิมพ์เองที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์แมทวิสถูกป่ะแมทวิส Mathways because the individual products under Mathways are books. It's just like an online subscription, but we paid in advance. When we invested, we localized everything into Thai. So our English partner, Risk Education, Okay. requested an advance payment. So each time that we sell, we cut. But it's a lifetime royalty. Or just kind of like an installment payment for the service. Our customers have to pay yearly. It's an annual subscription. But so what do you pay to your partner? Each time that a customer pays to us, we give them 40%. Okay, so it is a royalty to them. Yes. Okay. มีแค่หนังสือกับแมทวิสใช่ป่ะที่มีจ่ายค่าลิขสิทธิ์ Oh, another one is the e-English Club, the database. แต่ช่วยติดอันที่มีจ่าย royalty หน่อยดิ Book, e-book, online course. So the ones that Kathy ticked are the ones we have to pay royalties. Books, e-books, online course, Mathwiz, e-English Club. แต่ภายใต้ space, apart from hotel, we also rent out meeting rooms. Okay. แล้วภายใต้ learning service ต้องมี team building service ด้วยหรือว่ามันอยู่ภายใต้ professional development. Okay. So the English club, you pay royalty to the developer. Yes. Okay. But that one is an amount, not percentage. Okay, but yeah, sorry, it doesn't matter. So, okay, so this is great. I'm just gonna take a picture. เดี๋ยวเขาจะขอถ่ายรูปที่กระต่ายเขียนทุกคนช่วยดูหน่อยว่าต้องเติมอะไรก่อนเขาถ่ายรูปเอาถ้าอย่างนั้นช่วยเขียนว่า CSR Marketing Service ภายใต้ Learning Service ด้วยแล้วก็พี่อยากให้แยกไปเลยเป็น Teacher Training กับ
team building ทีมงานแล้วก็เรามีแคมป์เป็นมีแคมป์ค่ายพักเองกับการสอน Rina, for camps, we also, so these are the products, and depending on who we sell it to, we may call it a little bit differently. For example, the camps, we have two types of camps. One is a customized camp for schools, where we have, like, it's like group customers. Another type of camp is retail camp, where we sell tickets, Okay, one by one. very interesting. So, I think you can be in there. You will be in the manual. And for CSR and marketing service, it's kind of like when brands wanna do marketing into schools, but they can't penetrate the school market, they hire our team. For example, like there's a bra company, they wanna advertise to young girls, Right. so our team design a fun student activities to teach them about sex education and bras and breasts and stuff. And we send our team to do activities in 20 schools, and that's like The marketing learning. service. Yeah. Wow, that's impressive. Okay, thank you for the explanation. So it really helps us a lot. What we want to do is firstly try to determine how we will put these items in the database. ค่ะเดี๋ยวก้าวต่อไปต้องมาช่วยกันคิดว่าจะเอาสินค้าพวกนี้ไปใส่ในฐานข้อมูลของ KK ไหม Okay, so Pili, during your editorial session, you covered what we call projects. ตอนที่พวกเราอบรมเรื่อง editor เราเรียกงานหนังสือว่า project Okay, so in K&K, some items we should start as projects. ใน KK บางสินค้าก็ควรที่จะทำในโปรเจกต์ The items, the rule of thumb is that if the project has royalty, we have to start, if the product has royalty, we have to start it as a project. แล้วมันก็มีกติกาอีกอย่างหนึ่งอะไรที่เราต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์อ่ะควรที่จะทำในหน้าโปรเจกต์หน้า editorial Yes. So it doesn't have to go through production, but for example, you pay royalty on the English English club and the math whiz. So we will have to definitely create them as a project first. เพราะฉะนั้นอย่างตอนแรกเราก็นึกว่า Math Whiz กับ English Club ไม่ใช่หนังสือแต่ว่าถ้าต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ต้องทำใน editorial project For items that you still want to track scheduling, then still, or even if they do not attract royalties, then you can still create them as a project. แล้วสินค้าที่เราอยากที่จะกำกับติดตามกระบวนการสร้างสรรค์นะการเตรียมงานนะก็ควรจะทำใน editorial project เช่นกันถึงแม้ว่าไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ So for books such as the ones you buy from other Thai publishers or foreign publishers and you just bring them into the warehouse, you don't pay royalties, then we don't have to have a project for them. ถ้าเป็นหนังสือที่ซื้อมาขายไปหรือสื่อของเล่นที่ซื้อมาขายไปไม่จำเป็นต้องทำในโปรเจกต์ And then services you probably covered under events with Martin. ส่วน services งานบริการเนี่ยพวกเราคงใช้ event ซึ่งเรียนกับมาร์ตินไปแล้ว So those don't also need to go through projects. You don't pay royalties on any of them, right? On any of the Not learning yet. centers? Not yet, okay. There's a business opportunity coming. There's a Korean company who wants to license their business camps. We are Sell still them to thinking you, about yeah. it. If we collaborate with them, each camp ticket we sell, we have to pay royalty.
Of course. Okay, so then you have to, the approach will be, it has to go through the project. เผอิญว่าเขาบอกว่าเรื่องค่ายอ่ะไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหมคิมก็เลยบอกว่าณตอนเนี้ยไม่มีแต่เผอิญมันมีบริษัทเกาหลีเจ้าหนึ่งอ่ะอีเมลมาอยากจะขายลิขสิทธิ์ค่ายธุรกิจถ้าเราขายตั๋วไปเราต้องตัดค่าลิขสิทธิ์ให้เขาถ้าเป็นกรณีนี้อ่ะเราก็ต้องเอาค่ายเนี้ยไปเข้าโปรเจกต์มันจะได้คำนวณลิขสิทธิ์แบบออโต้ให้เรา Okay, so, excuse me for books that we do co-editions even though we import them to sell but if we still have to pay royalty it still has to be project definitely. เพราะฉะนั้นหนังสือที่เป็น co-print นะคะแต่เป็น co-print ที่เราก็ยังต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะคะก็ต้องเข้าโปรเจกต์ so does that mean that for example in learning solutions the innovation products if we want to be able to analyze the sales as the product group even though some of them are done through projects some of them are done through elsewhere it's still okay Yeah, you should still be able to analyze. So the projects also have dimensions. okay The same, and then the project has dimensions, and then the project, so the life cycle is for the ones that start with a project, you create them under projects, and when you're done, or when you're ready, then you create an item for them. โอเคเมื่อกี้คิมถามเขาว่าอย่างกลุ่มสินค้าบางประเภทเช่น solution น่ะถ้าบางอันต้องเสียค่าลิขสิทธิ์เราไปเริ่มในโปรเจกต์แต่บางอันเป็นซื้อมาขายไปแล้วก็คือใช้การสั่งซื้อธรรมดาแต่เวลาการวิเคราะห์ยอดขายเราต้องการวิเคราะห์ยอดขายเป็นชื่อกลุ่มสินค้าได้ไหมเขาบอกว่าได้เพราะว่าเราต้องใส่พวก learning solution พี่หนกพวกคำว่ากลุ่มประเภทสินค้าให้เป็นหนึ่งใน dimension ของ item เพราะว่าถึงแม้ว่าเวลาเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาค่ะเราสร้างเสร็จเราต้องมา create โปรเจกต์นั้นให้กลายเป็นไอเทมคล้ายๆต้องแปลงสถานะของโปรเจกต์ให้กลายเป็นไอเทมก่อนสุดท้ายทุกสินค้าที่ขายจะกลายเป็นไอเทมแล้วก็ลิงก์กันด้วย dimension So for the product, in K&K, for the ones that you need projects, so it'll be these ones with the check. Because those are the ones that have royalties. So you start them as a project. ก็คือทุกสินค้าที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ที่พวกเราลองติดอะต้องเริ่มด้วย KK project So the project will have a number. แต่ละโปรเจกต์ก็จะมีรหัสโปรเจกต์มันจะ licensing ก็ต้องติดกัน And Brad will go over how you want to number your projects. ซึ่งตอนที่แบรนด์อบรมเราเรื่อง running number อะเขาก็จะสอนว่าจะ running number โปรเจกต์หรืออื่นๆยังไง So you have your editorial and production process. จากนั้นเราก็มีกระบวนการ editorial และกระบวนการ production So you can at any point in your steps during the production or editorial process, you can create, I should put it, you can create the K&K item แล้วก็ record. ระหว่างกระบวนการ editorial production ขั้นตอนไหนก็ได้เราสามารถสร้าง KK item So these two are linked, always going to be linked together. โปรเจกต์กับไอเทมจะเชื่อมโยงกันเสมอ And obviously, most likely, a lot of your project products will have ISBNs, right? แล้วก็เกือบทุกโปรเจกต์อาจจะมี ISBN ใช่ไหม So so this is a record in K&K. This is a record as well. This is
one table, like database table, and this is another database table. ก็คือว่า KNK Project ก็เป็น Table Database ชุดหนึ่ง KNK Item ก็คืออีกชุดหนึ่ง So we have a project table, and then we have an item table, ก็คือมีฐานข้อมูลสองฐานของ Project กับ Item but they're related. แต่มันผูกกัน When you go into the project, you can go into the item. When you go into the item, you can go into the เว project. ลาเราอยู่หน้าจอ Project ก็เด้งมา Item เวลาเราอยู่หน้าจอ Item ก็เด้งไป Project ได้ So you're in the project, you can already, you have a space or you have fields to put in the ISBN. ตรง Project จะมีช่องให้ใส่ ISBN นะคะ And then you have other information, the author, number of pages, a lot of editorial information that are in the project. แล้วก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับ Editor มากมาย เช่นจำนวนหน้านักเขียน I guess we could call them bibliographical data. ซึ่งก็คือข้อมูลเฉพาะของหนังสือ Do you use that term? in Thai Okay. ภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า bibliography ก็คือข้อมูลของหนังสือ Graphical. ลอยมันจะนั่งที่โต๊ะนี้ก็ได้ So I haven't had my coffee yet. Would you like some? No, I actually don't really drink coffee. So what happens when you start the project and you go through the process, then you decide time to create the ISBN or the item. All of these or a lot of these will go into the item. เพราะฉะนั้นระหว่างทางเมื่อเราตัดสินใจจะสร้างไอเทมเมื่อไหร่ข้อมูลจากโปรเจกต์ก็จะไหลมาที่ข้อมูลไอเทมโดยอัตโนมัติ So you don't have to key in twice. ไม่ต้องคีย์สอง Does this make sense? Okay. All right. So this is one product type อันนี้คือสินค้าประเภทหนึ่ง in K&K based on how you enter the data into the system. เป็นวิธีการหนึ่งในการสร้างสินค้าใน KNK We do have a term for it. We call it, just because of the history of the software, we call this type of product, one that started from the project, we call it an edition. Edition. โอเคคราวนี้จะเป็นชื่อเฉพาะในภาษาชาววงการ KNK นะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่สร้างมาจากโปรเจกต์เนี่ยจะเรียกว่า edition But really, we just want to call it an item. แต่ความจริงเราอยากเรียกมันว่าไอเทมเฉย It's just that if it comes from projects, the system will automatically give it a type of edition. ๆเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าในมุมมองซอฟต์แวร์ถ้าเกิดมันเป็นสินค้าที่สร้างมาจากโปรเจกต์มันจะเรียกสินค้านี้ว่า edition So in order entry, you will see the type and it will say edition if it came from projects. เพราะฉะนั้นตอนทีมเปิดบินสินค้า ถ้ามันเขียนว่า edition น่ะทางทีมบุ้งก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นสินค้าที่สร้างมาจากโปรเจกต์ Okay, so now we have products that will not start from projects. แต่คราวนี้เรามาดูสินค้าที่ไม่ได้เริ่มในหน้าโปรเจกต์ So still, they just start here. So they don't have this step. You just enter them straight into the item table. ถ้าเป็นเคสที่สองอ่ะก็คือคีย์อินเข้าไปในหน้าไอเทมไปเลย So let's say it's a triangle. Bad drawing. เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วกันเนาะ อันนี้คือประเภทที่สอง So edition came from project. Item just straight into the database, just enter. ถ้าเป็น edition ก็คือมาจากโปรเจกต์ แต่ถ้ามันเป็นไอเทมสามเหลี่ยมก็คือเป็นไอเทมที่เราคีย์ตรง Okay, so this is the type according to how we entered it into the system. อันนี้เป็นประเภทขึ้นอยู่กับวิธีการคีย์อิน So now we also have a type in terms of physical product or
a service. แต่ถ้ามองอีกแกนหนึ่งเราสามารถดูประเภทสินค้าจากมุมมองสินค้าที่จับต้องได้และบริการ So everything, so these ones, the ones that have royalties, will be, so they will be items coming from projects, and the others will be service. So we have item and then service. โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองอีกแกนหนึ่งเนี่ยสินค้าที่พวกเราติดถูกที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก็จะเรียกว่าไอเทมแต่ถ้าเกิดอันที่ไม่ได้ติดถูกก็เรียกไปเลยว่า service even though that service also includes physical products right Because this is the math whiz, right? We're talking, this has physical products. no Which ones has? I mean like you said the one without the ticks we would call it service right so Okay, sorry, so toys will still be item okay because they're physical items, so you're delivering a product, a physical product. But the others how will about be, the ones that are hybrid the hybrid ones, we will just call it an item. And then, so the services will also have an item record, a physical record. And then when they're hybrid or when they're bundled together, if you pick them in the warehouse separately, then there's a way of setting it up. If you pick it as one bundle, then it's just an item with the different bundles inside. Okay, so a product is a physical product, a service is service, and if it's a hybrid, we'll call it item. It's still an item. So everything is items and in the table, but then there's different fields that identify it. Is this a service or is this an item? Okay, ก็คือว่าสินค้าที่จับต้องได้เราเรียกว่า item สินค้าที่เป็นบริการล้วนก็จะเรียกว่า service แต่ถ้าเป็นสินค้าประเภท hybrid เช่นห้องเรียนทดลองมีทั้งจับต้องได้และค่าบริการด้วยก็จะเรียกว่า item นะคะสุดท้ายความจริงทุกอย่างเนี่ยถึงแม้จะเป็น service ล้วนก็ยังถือว่าเป็น item Okay, so during your editorial session, you probably identified the different item types as well, right? So, Can you give an example? so for example, books could be, ebooks could be a type. Books, you could have paperback, hardback. Yes ก็ตอนที่เราอบรมในหัวข้อ editorial พวกเราได้อบรมในเรื่องของ item type ถูกไหมคะเช่น book paperback hardback หรือ ebook พวกนี้คือ item type Yes. So again, there's that classification. ค่ะก็จะมีการจำแนกด้วย item type Okay, so I don't want to confuse you too much. I don't want to give you too much information now. Let's have a look in the system so you can see, how this is all, how you see it in the system. เดี๋ยวมาดูในระบบดีกว่าจะได้ไม่หลงลึกเกินไปค่ะ Do you have any questions? มีใครมีคำถามไหม Would you like to use this wireless mic? Oh, maybe it's more convenient. Actually, yeah, thank you. So you were creating projects during your project session, right? พวกเราได้ฝึกทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะในคนที่เข้าโปรเจกต์ So we will use the projects that you used in your session. ให้เลือกโปรเจกต์ที่สร้างคราวที่แล้วนะคะถ้าใครยังไม่เคยสร้างก็เลือกอันไหนก็ได้ ค
รล็อกอินไม่ได้ยกมือบอกได้นะคะ Boss, we seem to have an error. ต้องเป็น training setup ป่ะ we have to choose training settings just now we have to change to training setup down there Okay. ทุกคนต้อง make sure ว่าบริษัทคือ training setup นะ Okay. Okay, so in your projects, when you define the levels of the projects, then you said which level can I create an item? เวลาเราสร้างโปรเจกต์มันก็มีโปรเจกต์หลายเลเวลถูกปะแล้วเราก็ต้องเลือกเลเวลที่เราอยากจะสร้างไอเทม Okay, so project level. โอเค เดี๋ยวพิมพ์ไปที่มุมบนด้านขวาว่า project level แล้วก็เข้าไปนะคะ So because we are trying to write down the homework setup tables during the session, so this is one of the, is this the one you're using or you're still gonna think about it? using what Your project levels. when Martin taught us he did talk about So maybe he just showed you how to create a project. yeah he just showed us how to create a project and showed us the tree but he didn't explain that this is called project Okay. so if you can give a brief overview then Okay. we can come to the stage Okay. So Pili, when for the creation of your projects, you can have levels. เวลาเราสร้างโปรเจกต์เราสร้างหลาย level ได้ So usually we start with the main project, ส่วนมากเราจะเริ่มว่า main project ก่อน and then from the main project we create the actual product. หลังจากตั้ง main project แล้วเราถึงค่อยสร้าง product จริงๆได้ So depending on how you want to see your projects, then that will determine the levels. ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากมอง project ยังไงแล้วมันก็จะสามารถบ่งชี้ได้ว่ามันคือ level ไหน So you could have, now we're getting into projects discussion. I don't wanna, but Martin didn't really Martin. He told us that main project and then it could be like physical, electronic. Okay. For physical, then it could be paperback, hardback, and the physical we call container. Okay. Okay, so that is what you would call the levels. The container is one level. Yeah, the container could be one level. เพราะฉะนั้นที่มาตินสอนพวกเราว่าเป็นโปรเจกต์แล้วเป็น physical กับ electronic แล้ว physical ก็เป็น paperback hardback อะ level ของที่เป็น physical อะเราเรียกว่า container ใช่ป่ะวันนั้นที่เรียน container คือ1 level ในระบบ And then we have the book, the actual product. That is the level where you say create the product. ค่ะ แล้วก็ใน level ที่ใต้จาก physical แล้วเป็น paperback กับ hardback อะตัว paperback เนี่ยคือ product คือสินค้าที่จะขาย So for example, in our sample data, we have the create item allowed. So on the impression, you can create an item, and on the product, you can create an item. Can you explain the difference between impression and product? So this one is user defined. So, the impression it came from, because the impression is a publishing term, meaning print run. Oh, we do know that.
Okay, so it was just a term that we use just to indicate this is a product, but it was called, print one two yeah, but it's more loosely tied to, it's more like the German translation but that they actually use. it's the same thing as product Yeah, you can say product if โอ you เค want. คือเพื่อนคิมถามเขาเพราะวันนั้นที่มาเป็นอบรมแล้วเขาพูดคำว่า impression แล้วเราไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่ายังไงอะค่ะเขาบอกว่าความจริง impression คือ level เดียวกับ product Yeah, so you don't have to have the two, you can just have meaning. ของพวกเราไม่ต้องมีคำว่า impression ในระบบเลยก็ได้เอาแค่คำว่า product พอ Yeah, and you have your container, hardback, paperback. Excuse me, when for her books like Harry Potter book one, she has many cover editions. Okay, In that just the case- cover or? Just the cover. Oh, we have both like different covers, paperback and hardback. Okay, so Which level would it be? when you say different covers, they're different titles. It's different ISBN. Different ISBN, okay, so that's just, so those are different books, Okay. right? And they're just a product or an impression, Under the same name project. yes. Okay, so the different so when it's like physical, paperback, hardback, paperback cover style one, cover style two. Okay, so is the title different? The name is the same, inside is the same, but then it's different ISBN because inside is different illustration style. I get it, so it is a different product altogether, Yeah. obviously because ISBN is different. Yeah, so you just treat them as different products or impressions. And even though we have one extra level, this extra level is it also called container? Maybe we should draw your tree, it's probably helpful. Maybe I do it there, Okay. so I don't erase this one. So you have the main, and then you have, do you have print? Yeah. And then, digital? Yeah. So this is a container, ค่ะในกรณีนี้ level print กับ digital เป็น container. okay, so your main project will be called, is it, do you have the main project as all the Harry Potter or the individual books or the individual intellectual property? We would like it to be the everything Harry Potter, Okay, and then it will be like Harry Potter book 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and then other books in the brand. Yes. okay, so, Then should the first level be Harry Potter book 1, 2, 3, or? yeah, so it's almost like there's another level. So all of Harry Potter, so do you want to see all the Harry Potters that you've ever done under the main level as Harry Potter? Yes. Okay, and then the first book that comes out Mhm. is Harry Potter. another, book 1. okay. So you would have a level here, which would be another container. สมมุติว่าถ้าเราจะมองเป็น series อย่างเงี้ยข้างบน main project จะเรียกว่า Harry Potter แล้ว container level ต่อมาก็จะเรียกว่า Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์เล่ม 1 And then from Harry Potter 1, it could be print or digital. แล้วใต้นั้นก็จะเป็น container อันต่อมาก็คือ print กับ digital. And then under the print, you have HP1A, HP1B, right? Yes. And then HP1C, HP1D. ค่ะ
แล้วภายใต้ print ก็จะเป็นสินค้า Harry Potter เล่ม1ปก A แล้วก็ Harry Potter เล่ม1ปก B ส่วนภายใต้ดิจิตอล e-book ก็จะเป็น Harry Potter 1 C ก็คือคนละ ISBN ใช่ป่ะ e-book เราอะแล้วก็ D เป็นต้นถ้าบิ่มมีอะไรช่วยถามด้วยนะ มีทุกคนเลยครับ มีอีกก็ไม่มีค่ะ So, how would this work for the other products that you have? Question and then for when Harry Potter has also a hardback. So cover cover B also have paperback and hardback. Okay, so, but still it's at the book level, right? Yeah, book level. Yeah, so the level is still the same? Same level like that. Yeah, it's still, if you wanna call it product or you wanna call it impression? Product. Yeah, so this could be, because the hardback and the paperback still have different ISBNs. That's right. So they're separate products. And it will just be in that level. It'll be in the same level. Okay. So you want us to give another example using a different products or? Yeah, would this fit with all your products? พี่ไปสมมติถ้าพี่ไปลองวาดแบบเนี้ยมันก็ใช้สไตล์นี้ได้เหมือนกันป่ะอะไรนะสมมติ yeah so he has a series พี่ไปลอง like the series name is Stingy Family and Stingy Family have about 30 volumes Okay. 30 books episode 1 episode 2 something like that Mhm. and Stingy Family would have print and digital Okay, so, so where it's Harry Potter 1 it might be Stingy Family 1 and then print and digital yeah, so you have all the Harry Potter here, and then all the different HP ones. So for this, is it stingy? Stingy It's cute. So you have the main too, and then here, do you go straight to here? จ้ะ จะมีสติงจี้บิ๊กสติงจี้เศรษฐศาสตร์แล้วก็สติงจี้ที่เป็นประเทศ ซึ่งพี่อยากวิเคราะห์ให้มันเป็นโปรเจกต์เดียวกัน แต่ละที่เป็น1 2 3 พี่ไปวาดเลยพี่วาดให้มันเลย So actually he said under the brand Stingy Family there are 3 series sub-series like Stingy Oh, Family So this one, Science yes, Stingy Family Economics uh-huh, Stingy Family something else and under Stingy Family Economics there is book 1 to book 30 and book 1 to book 30 have both physical and ebook. okay, so I think that this will still work. ก็ถ้าอย่างนั้นก็ใช้สไตล์นี้ so there will be an extra container I think because พี่ไปช่วยวาดว่าภายใต้แต่ละซีรีส์ยังมีอีกหลายปก Oh, ได้ปะ because, yes, because the actual, I wonder if you need a product, because that is your product here, and then this is your impression, because those are like the different, this is what you're producing as a print run. Do you know what I mean? Because the Harry Potter one, that's a product. That, like the general classification. And then within that, you have the different impressions of, the Harry Potter one. So I think we need to call this something, this category, like what is this? So maybe you could say is this the intellectual property level, the main?
Oh, actually, no, because each one is different intellectual properties, right? Yeah. So this is the intellectual property right here. Actually, up until, sorry, so like this is stingy family economics, and then this is stingy family economics, stingy family economics, up until stingy family economics, and from each one we sell any paperback, physical, and Okay, so you have like a series category here. yeah, this is From the main, this is the series. yes. And then this is the title. And the title name we have physical and Okay, but for Harry Potter, he wonders if this has dimensions. no, not dimensions. This is actually projects, but I don't want to go too deep into it because it's more of a lot of discussion on your part. It takes time to figure out what would work best for your company. So we will write down that that's scheduled to. Yes, so the important thing is we establish which level we will create the ISBN. So คือเมื่อกี้พี่แบงค์ถามว่าที่พวกเรากำลังแยกซีรีส์แยกอะไรพวกเนี้ยมันคืออีก dimension หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ อันเนี้ยต้องเป็นโปรเจกต์เลยแหละ แต่ว่าเขายังไม่อยาก discuss เรื่องนี้ตอนนี้เดี๋ยวอยากจะขอให้นัดวันคุยเรื่องว่าเราจะจัดการโปรเจกต์ที่ซับซ้อนของนามิลุกอย่างไร แล้วก็จะได้เซตเป็นมาตรฐานให้คนใช้เหมือนกันไปเลย so this is what's called your project hierarchy. อันนี้คือ project โครงสร้าง project hierarchy Yeah, and it takes a while for you to really determine what will be our hierarchy. Okay, shall we maybe set up draft up a few examples and then show you and Martin? Yeah, that would be great. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากจะรบกวนให้ทางทีมพี่หลีช่วยลองวาดรูปแบบเนี้ยสัก 2-3 โปรเจกต์ที่น่าจะแตกต่างกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกับรีน่ากับมาร์ตินแยกต่างหาก Okay, thank you. So the important thing about the level or the project hierarchy is we determine where the create item will be allowed. ที่เราต้องคุยเรื่องโปรเจกต์ hierarchy หรือว่าลำดับโครงสร้างของโปรเจกต์เนี่ย เพราะเราต้องมาเลือกว่าเราจะสร้างไอเทมที่เลเวลไหน So right now we have impression and product that we can create the item record. ถ้าเกิดว่าเป็นในชาร์ตเนี้ยเราจะสามารถสร้างไอเทมได้ที่ไม่ impression ก็ product แต่เราสามารถเลือกชื่อได้เองว่าจะเอาชื่อไหน Okay. A question. When we license, for example, we developed a Ghost Comics and we sold the license to Malaysia. The licensing of Ghost Comics, should it be sub-project of the Ghost series? Because we have both physical, ebook, and licensing. So you're selling license of the book that we produce? Yeah. So When we draw it, we will include it. no, just because it's just the rights that you're selling, right? So it's not part of the hierarchy itself. Okay. That'll just be an item that. So if you want to look at like the sales performance of this Ghost Comics, and if the licensing is not part of it, then we will not see that revenue, right? I think I'm not familiar with how you sell the license. I think it's a separate entry in the item ledger? database. Yeah, so I'll have to check in with Brad. โอเค คือสิ่งที่คิมเช็คกับเขาเดี๋ยวเราจะฝากพวกเราช่วยเช็คต่อด้วยก็คือว่าสมมติพี่ป่ายถ้าเริ่มในโปรเจกต์เป็นชุดผีแล้วพี่ป่ายสามารถขายลิขสิทธิ์ให้ต่างประเทศได้เนี่ยคือคิมถามเขาว่าการขายลิขสิทธิ์ของหนังสือชื่อเรื่องเนี้ยมันก็ควรจะอยู่ในเมนโปรเจกต์เดียวกันด้วยไหมถ้าพี่ป่ายจะดูยอดขายทั้งก้อนอ่ะก็จะเห็นผลประกอบการของทั้งซีรีส์ไปเลยเขาบอกว่าเนื่องจากว่ายอดขายรายได้ที่ได้จากการขายลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะไปบุ๊กในรายรับอื่นๆจึงไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาจะขอไปปรึกษาแบรนด์ก่อน Okay, so Pili, let's have a look at the projects that you created.
พี่หลีวันนั้นพี่หลีตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรอ่ะเขาอยากเปิดอันนั้น ใครสักคนที่โกหก โอ้โห she used a Thai name how about shall we You're use tricking me. shall we use Pirong's she has an English name Okay. พี่ของพี่ลุง above above yes yes This that one? this one ROONG that's her name room Okay. So this is the main level, so we cannot create an item. So we need to go down. เนื่องจากว่าภายใต้ชื่อของพี่ลุงนั้นน่ะมันเขียนว่า main และถ้าเป็น level main เนี่ยเราสร้างไอเทมไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาว่า level ที่เป็น product อยู่ตรงไหน Okay, so we can use any one of these. Maybe we'll just use the hardback. โอเคไม่ได้ใช้ของพี่ลุงแล้วค่ะ Okay, so when you're in the project, so what is the workflow? When do you create the ISBN? At the moment, our process is not so good. We create ISBN almost towards the end. Towards the end. Yeah, before we send to the printing houses. Okay, but as soon as you have the information, you can enter it into the system. Yes. Okay, so when you have the information for the ISBN, then you can enter it into the system. ก็พอเราได้หมายเลข ISBN จากหอสมุดก็เอามาใส่ในนี้ได้ Only on the item page, right? Only in the, so you go to the project. อ๋อ ก็คือต้องไปใส่ตรงหน้า project. So within NAV books, you purchase blocks of ISBN, right? From the ที่นี่ Thai. เวลาเราเอาขอหมายเลขรหัส ISBN น่ะเราได้มาเป็นรายชื่อได้หลายเป็น list เลยป่ะเราต้องขอทีละปก In Thailand we have to ask per title we cannot purchase a block so when we have a title then we go to the government we have this title please give us this And much just one. Okay, interesting. Because usually you buy like a block. เขาบอกประเทศอื่นไม่ได้เป็นแบบนี้ประเทศอื่นคือสำนักพิมพ์ก็ซื้อมาเป็นก้อนเลยแล้วเรามาจัดการเอง So, she said in the past it was like that okay. แล้วของมันเราต้องระบุกำหนดชื่อแล้วเรียบร้อยแล้วไปขอได้ In Thailand now we must have the title's name and the printing house name Mhm. แสดงว่าเคสนี้เราสร้างโปรเจกต์เรายังไม่ Okay. มีเลยได้ สักไปก่อน so can you create an item without an ISBN Yes, we can. แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถสร้างไอเทมโดยที่ยังไม่มี ISBN ได้ Okay, so Arayan, this is the imprint table that we talked about during data migration. ตอนที่ประชุมเรื่อง data migration กับพี่โหน่งอะมีการพูดถึง imprint table อะค่ะอันนี้คือ imprint table But I think it will change because of our discussion. So the imprint table will only be for the books that you need for projects. โอเคก็คือเดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่า imprint table อาจจะใช้กับเฉพาะหนังสือที่สร้างในด้วยโปรเจกต์ If it is the books that we Just buy. just buy, we cannot input the imprint name. You can, for sure, if you want to. ค่ะ So, แต่ว่าหนังสือที่เราซื้อมา เราก็สามารถใส่ชื่อ imprint ลงไปได้ด้วย Yeah, because like right now under books, under publishing, mhm. we separate into different genre, and sometimes within each genre we have a special imprint name. Okay, เช่นนามีบุ๊กสคิปปี้อินสปายอะไรพวกเนี้ย okay, so the imprints table, this is one table you need to put in your imprint. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่โหน่งตอนเซตอัพต้องให้ร่วมกับพี่หลีเซตอัพชื่อ imprint ลงไปในระบบ ตอนที่เอาไปเป็นที่มีเราอยู่นะที่สมุดเรา imprint ไม่ใช่ชื่อสำนักพิมพ์ imprint เป็นชื่อสำนักพิมพ์ย่อย เช่นนามีบุ๊กคิปปี้หรือ inspire
so there's a imprint belong to the publisher's name, right? Yes. Okay. So there are two levels actually. Mhm. เพราะฉะนันต้องมี2 level นะคะ So the imprints table, what happens is, let's see if we can. รายชื่อที่ใส่เข้าไปเป็นสารพิมพ์ไม่ใช่ imprint. So in the imprint table, this is you build the part of the ISBN. Because remember you have the GTIN part, 978, or also called the prefix. And then you have your own, the group code for the country. So this is Thai for Thailand books. And then this is your own number as a publisher. And then there's another field where you actually put in the 3-digit, hang on, let me explain it better this way. เพิ่งรู้ So, นะว่า ISBN มันมีที่มาที่ไปแต่ที่หลิงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเลขแรกหมายถึงอะไรเลขที่ 4 หมายถึงประเทศไทยเลขที่ 5 หมายถึงชื่อ imprint อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ And she said she knows. okay, great. I didn't know. You did you learned something today. Okay, so yeah, so you build the first part, and then so that's under the imprint, and then in the second part. เพราะฉะนั้นเนี่ยว่ามันอยู่ imprint อะไรก็จะบอกว่ามันคือเลขอะไร I think somebody is playing with their TV. And then the publication element, this is where you would put in the 3 digits before the check digit. Where? In the publication element here. Alright, so Publication element. so you see the imprint code, the table before, we built 9783880 and then the next 3 digits will be 123 for the product. ค่ะก็คือว่าเหมือนกับตรงนี้ถ้าเราเลือก imprint code ตรงนี้ใช่ไหมคะว่าเอา imprint อะไรมันก็จะมาสร้างตัวเลขที่ถูกต้องแล้วตรงนี้เป็น ISBN ฉบับที่ไม่เต็มใช่ป่ะที่เหลือเลขที่เหลือมันคือตรงนี้ publication element ถ้าพูดอย่างนี้เรารู้ไหมคะเพราะปกติเราจะได้เป็นเต็มๆมาเลย For us whatever the government gave us a 13-digit number and that's all we know. Yeah, so this is how you will, So we have to break it down when they input it in the system. yeah, so the breakdown is, oops. คือถ้าอย่างนั้นตรงนี้ที่ต้องเรียนรู้คือเพราะเวลาไปกรอกในเนี้ยต้องเอาเลขยาวมาแตกแล้วกรอกให้ถูกช่อง Ariane, can I display Yes. my notes? And then I think it's number 2.โอเคเดี๋ยวพวกเราลองดูนะคะเขาจะอธิบายด้วยชาร์ตนี้ Yeah, so this part, these are just the same. This is the one where you put in the imprint table. in the imprint table Yes, up until publisher's name yes. โอเคทุกคนคะใน table imprint นะพี่โหน่งใน table imprint เนี่ยคือให้กรอกตั้งแต่บรรทัดเนี้ยจนถึงบรรทัด publisher And then this part is that publication element field. ส่วนบรรทัดสุดท้ายที่เขียนว่า pub element น่ะคืออันที่ให้ไปกรอกตรงที่หน้าที่ออกมาแล้วและที่มันเขียนว่า publisher element ทุกคนเห็นปะ And then the system automatically creates the check digit. What does check digit mean? The check digit is the very last number อ๋อ of the product. แล้วหลังจากที่เราใส่ imprint table ตรงนี้เสร็จหลังจากที่เราใส่ pub element เสร็จ KNK จะสร้างเลข check digit ซึ่งคือเลขสุดท้ายให้โดยอัตโนมัติพี่ไปใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเวลาคนทำปกเขาได้ experience จากไฟล์โปรแกรมของเขาก็จะเป็นแบบคือใส่คือไม่ใส่ตัวสุดท้ายตัวเดียวแล้วมันจะรันเลขสุดท้ายให้จะเป็นเลขเดียวกันที่
ถอดสมุดออกให้ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ของเขาได้ไหม จริงเราก็ใช้เป็นแบบนี้อยู่ อ๋อ แต่ว่าเลขมันจะไม่เหมือนกันนั่นเอง อ๋อ สิ่งที่พี่กำลังจะบอกคือเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องใหม่สำหรับเรา โปรแกรมทำปกก็ทำอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ผมก็จะให้ใส่เลขตัวสุดท้ายแล้วพอรันจริงออกมาโค้ดของมัน แต่ว่าเราจะใช้ run number เช็คดิจิตของ KMK ก็ได้ใช่ไหมคะ โอเค He was just telling me that now when the cover designer works they also use this kind of system and the program the cover designer her software also give out check digit. Yes. Because there is an algorithm based on all the previous numbers to determine what the check digits เพราะว่าไม่ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์อะไรอะค่ะ มันมีการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วว่า ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยผสมผสานกันแล้วจะออกมาเป็นตัวเลขสุดท้ายว่าอะไร Okay, so ตอนที่ขอนี่เราเอารหัสที่ขอซื้อตึกกับเขาเลยหรือว่า เขามาบ เรา อก ขอ เรา แล้วเขาขอให้แล้วรันนิ่งที่มันเป็นพันเชื่อมันเป็นของเราชื่อของเราตลอดเลยไหม ใช่ค่ะมันจะมีการ แล้วไตเติ้ลเนี่ยมันก็คือแบบเป็นเฉพาะของนายพิบุ๊กหรือว่ามันเป็นของทั้งประเทศเลย ทั้งประเทศ มันจะเป็นของในมีบุ๊กตรงตั้งแต่ publishing เพราะว่ามันเชื่อมกับเลข publisher ในโลกนะพี่หนุ่ม แล้วจากนั้นก็จะรันไปเรื่อยๆ654 667อะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะไปขอเราก็รู้อยู่แล้วว่ารหัสที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรถูกต้องไหม เราไม่รู้ ไม่รู้ เราน่าจะรู้เฉพาะเลข752เราน่าจะรู้แค่2เลขแรก แต่เลขไตเติ้ลกับเลขเช็คเลขไตเติ้ลเราไม่รู้ เพราะบางครั้งอีกก็ไม่ได้เรียงให้เราแต่น่าจะเดาได้ เดาแค่9786164ค่ะส่วนที่เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าตัวเติมเนี่ยเขาจะรันเลขอะไรให้เราอาจจะรันกระโดดก็ พี่ห ได้ นุ่ม was asking the publishing team whether we can guess what number the ISBN authority will give us. well, the question is, this is always the same, right? Yeah, Thailand group and publishers always the same. What we don't know is the title. Okay, so you only enter the item once you know it from the ค่ะ ก็พอ from the รู้จัก government. หอสมุดเราค่อยมาเติมก็แล้วกันนะคะ So is this the only number that you have for NAMI books? เลขของนามิบุ๊กมีเลขเดียวปะถึงแม้ว่าเรามี imprint ก็ตาม เราไม่ได้สร้างรหัสใหม่ใช่ปะ เพราะว่าเป็นในมีบุ๊กแต่ว่าพอมันเป็นสำนักพิมพ์ความเป็นอินพิมพ์อื่นเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าในเครือในมีบุ๊ก อ๋อ so actually even though NAMI books have imprints according to the ISBN authority of Thailand we only have one imprint named NAMI books Okay, so actually then I guess we only input that one right yeah, so you're always tied เพ to ราะฉะนั้นตอนที่จะไปส 6044. ร้าง เพราะฉะนั้นตอนที่พี่หนุ่มที่เมื่อกี้บอกให้ไปสร้าง imprint table กับพี่หลีอ่ะก็ไม่ต้องสร้างแล้ว ก็ให้มีแค่โค้ดเดียวไปเลย ถูกปะ yes Okay, so all your books always have this. เพราะฉะนั้นทุกหนังสือที่พิมพ์โดยนามิบุ๊กจะเป็นล็อตเดียว โอเค yes Very good. So makes it easier. yeah ก็ทำให้ง่ายขึ้นค่ะ Okay, so now I'll show you. Excuse me so in the imprint table we only put that of our own production for buying and selling we don't need to input right If you want to track, you don't have to. But let me just see if it's open. คือคิมถามว่าถ้าอย่างนั้นใน imprint table ก็ไม่ต้องใส่สำนักพิมพ์อื่น ถูกไหม เพราะว่าเราไม่ได้ผลิตจะเพิ่งมาสร้างเช็คโค้ดอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเขาจะโชว์ Yeah, so it'll only be for the books that you start from projects. เพราะฉะนั้นในตาราง imprint code ที่คิมชี้อยู่อะเอาเฉพาะของสำนักพิมพ์เราพอ ถ้าวันหลังเรามีอินพรินย่อยแล้วถ้าเราจะวิเคราะห์ยอดขาย So if we want, so like we have the imprint names but not the imprint codes. So if we want to do sales analysis, we'll just put the imprint name in dimensions, right? Yeah, the project, because the project name will be the project will be a dimension, so you'll be able to analyze
based on the project. But if you want to analyze based on the imprint, then you would have the ใน imprint as ใน a กรณี dimension. ที่ว่าอยากรู้ว่าสำนัก imprint นามิบุคิดดี้ยอดขายเป็นยังไงบ้าง ก็ให้เอาชื่อ imprint ไปเป็นหนึ่งใน dimension ของ item The other way to do it as well is you can have, because this is just a code that you can make up. So you could say NANMI1, depending on, so your different imprints, you can call NANMI1, NANMI2, NANMI3, or whatever how do you call the imprints now? like Navi Books Kiddie, Navi Books Teen, Okay, Navi so Books yeah, Adults. yeah. So you can, in the code, you will have, teen, adult, so they will have the same numbers, but just a different code, so you know that, it's a different imprint internally. So even though we don't have the different numbers in the ISBN, it doesn't matter. Yeah, it doesn't matter, it'll still take it. โอเค หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือมาสร้างเป็น imprint name ในนี้โดยที่ไม่ต้องมีโค้ดที่เป็นหมายเลขก็ได้ มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับการที่มันจะคำนวณ ISBN. Okay, so to create a new imprint, you just say new. ถ้าเกิดจะสร้าง imprint ใหม่เข้าไปในระบบก็กดที่ new ก่อนนะคะ อันนี้เผื่อใครอยากกดตามไปเลยอะไรแบบนี้ And you see that the table, there's a line here that's, the cursor is on this line. หลังจากกด new ก็จะเห็นว่า cursor มาอยู่ที่ตรงนี้พร้อมดอกจันสีแดง So you could say NMB team. แล้วก็พิมพ์ไปว่า NMB team อย่างเงี้ยค่ะ Oh, and so your registration group is 61. แล้วก็ใส่ registration group ก็คือรหัสประเทศคือ61 Your registrant is your publisher number. แล้วก็ใส่ registrant คือรหัสชื่อสำนักพิมพ์ NAV Books And then you can put the description. แล้วก็ใส่คำอธิบายว่าอันเนี้ยคือ NAV Books Team. And then, of course, it's 978. แล้วก็ใส่ prefix ก็คือ 978 G10 ก็คือเหมือนกัน 978 So in the Onyx, if you're going to do Onyx later, then you can put the Onyx description for the imprint. So you could say NANMI Books Team, if Okay. that's what you want to broadcast to Onyx. ถ้าในอนาคตเราจะเชื่อมกับ Onyx ก็ใส่รหัส Onyx ที่ฝากหน่อยไปศึกษามันคืออะไรกันแน่ได้ไหมแล้วมันมีประโยชน์ยังไง Okay, so Arayan, we would have to have some data migration to identify the different products under the different imprints. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกับพี่โหนดเดี๋ยวต้องทำ data migration ของสินค้าแต่ละประเภทของแต่ละ imprint. Okay, so any questions on how to build แล้วถ้าสม the มติว่าเขาจะแอพพลายตอนนี้เลยว่าสำนักงานหน้ามีกับอินสปายเนี่ยมันแตกต่างแค่โค้ดแต่ว่าราการอื่นๆเหมือนกันจะได้ไหมในเรื่องของคิดเซอร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าตัวเลขทั้งหมดเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ชื่อใช่ป่ะ So like for us all the numbers are the same the difference is just the name or code it's okay right It's okay, because the code indicates the internal imprint. เพราะว่าเป็นรหัสภายในโค้ดเป็นรหัสภายใน เราก็แอพพลายไม่ได้ว่าเป็น คิดดีไปทำแบบเขาเลย Okay, so that's the first part of the ISBN. อันนี้ก็ท่อนแรกของ ISBN นะคะที่มาปรากฏตรงนี้ This is the fun part now. คราวนี้จะเป็นท่อนสุดท้ายนะ So you said each time for a book, you just get one ISBN, right? Yes. All right, so you have to go to this table. พี่รัฐทำไมยังไม่ลงมา And then พลอยตาม So what you need to do is create, usually we say a valid range for the publication element. So let's say you bought the block and it's a block from 500 to 600.
But since you don't have a block, then when you create the ISBN, you will just create, let's say they gave you 575, then you will just say 575 like that. Oh, oops. Let's see. we manually input Yeah. ค่ะคือในกรณีที่เราซื้อมาเป็นรายชื่อเป็นหลายๆเลขเราก็จะเลือกมาเป็น range แต่ในกรณีประเทศเราอ่ะเขาบังคับมาให้เลยเราก็ต้องมาเติมแมนนวลก็คือว่ามากดคำว่า edit create ISBN แล้วก็เอาหมายเลข3ตัวสุดท้ายอ่ะมากรอกตรง ISBN start แล้วก็ ISBN stop อันนี้สมมุติลองใส่มั่วๆไปก่อนว่าคือ3เลขนี้ Okay, so 516, that's a real product for you. Okay, so when you do 516, it should be valid. Oh, I guess I used it already. Okay. มันขึ้น error เพราะว่ามันเป็นเลขซ้ Okay, so what you do here, let me just start. What you do here, what you're trying to do is tell the system what your 3-digit number is. But you need to create that. So to do that, you click here, and then you go actions, and you say create ISBN. ำสิ่งที่เราต้องการจะทำคือต้องการที่จะบอกระบบว่าไอ้เลข3ตัวหลังมันคืออะไร โดยที่จะทำแบบนั้นได้คือเราต้องไปสร้างเลข3ตัวนั้นในระบบ โดยการเข้าไปข้างในแล้วก็กดตรงเมื่อกี้ action ว่า create ISBN แล้วก็มากรอกเลข3ตัวนั้น พอกรอกเสร็จกดโอเคมันควรที่จะอยู่ในระบบแล้ว แล้วพอออกมาแล้วก็ค่อยกรอก So for example, they give you 700. So you have to put in start and stop because it's the same number. You just put in พอ 700 สมมติให้ in เลข3ตัวท้ายมาเป็น700ก็ต้องบอกระบบว่าเริ่มที่700จบที่700คือเลข700นั่นเอง I don't know why we get those errors. So then you can use the แล้วหลัง 700. จากเราไปแอดเสร็จโอเคเสร็จเราค่อยมากรอกเลข700อีกทีตรงนี้ Okay. ซึ่งพอกดเลข700เสร็จปุ๊บอะเห็นไหมคะว่ามันออโต้ให้เช็คดิจิตเบอร์8อะไรอย่างเงี้ย So now you see the ISBN 13 is created. ค่ะแล้วก็เราก็จะได้เลข13หลักตรงนี้นะคะ Okay. So now that you've got the ISBN in there, then you can create the item. คราวนี้พอเราทำเสร็จนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็มาสร้างไอเทมกัน So we're in the project card. We enter the ISBN. You do your imprint. You do your publication element. So now you're going to go to actions เวลาสร้างไอเทมก็คือมาที่ action นะคะ and then say create item. แล้วก็กดคำว่า create item หรือว่าสร้างสรรค์ไอเทม I already created one. โอเคทุกคน create แล้วได้ไหม ไม่ได้ มันขึ้นเหมือนเมื่อกี้เหรอ Somebody already hit it. Okay, that's okay. That's good. มีใครได้บ้างยกมือ So if you ใคร want ไม่ได้บ้างย to กมือ Oh no one could create item มันขึ้นว่าอะไรเต้พี่แปนช่วยดูหน่อยค่ะ Okay, so go to the item, go to the project that you used during your editorial session. ขอให้ไปเลือกหนังสือเล่มของตัวเอง ตอนที่ทำ editorial นี้ถ้าเป็นเล่มที่เราสร้างเองอาจจะยังไม่ได้สร้างไอเทม Does everybody have a project from their session Not before? all Okay. สำหรับฝ่ายอย่างพี่โอ๋อะเลือกเล่มของคิมก็ได้การผจญภัยของคิม Kim's Adventure อะของพี่โอ๋ Kim's Adventure only have created projects Pardon? only have Oh, only have, created okay. projects
we can quickly create one if you want. Okay, so let's create our own project. Just say สำหรับ new. คนที่ไม่มีโปรเจกต์ที่เคยสร้างไว้ตั้งแต่วันแรกเดี๋ยวมาสร้างอันใหม่เลยก็คือเมื่อกี้ตรงโปรเจกต์แล้วก็กด new แล้วก็มากดตรงคำว่า main Levels are not. So select main and we will just type, we will change the level. เลือก main แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ level ทีหลังค่ะใครไม่ทันยกมือนะคะที่แบงค์หาแบตตี้ค่ะ So just change the level to product. แล้วก็มา change level ตรงนี้ให้เป็น product นะคะ level code แล้วก็มาเลือกชื่อนักเขียนนะคะ กดตรง3จุดตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าเอานักเขียนคนไหน เลือกคนไหนก็ได้ So just select an author. เลือกนักเขียนอันไหนก็ได้ขึ้นมาก่อนนะคะ And then give your book a title, just use your own name. ตั้งชื่อหนังสือให้หน่อยก็คือให้ใช้ชื่อส่วนตัวของเราไปเลยนะคะ ใครไม่ทันยกมือนะคะ เต้ไปหาพี่เกด So everybody has a title and an author. ทุกคนมีไตเติ้ลยังตั้งชื่อแล้วก็เลือกนักเขียนแล้วใช่ปะโอเค yes Okay. So then go to the imprint. แล้วก็ให้ไปตรง imprint code นะคะ กด3จุด Okay, we have a few. So let's just pick NMB team. แล้วก็ให้เลือกว่า NAV team นะคะ I'm just gonna check the number. Okay. And then on your publication element. แล้วตรงหน้า publication element นะคะ Okay, so we have to have different numbers. พวกเราต้องเลือกคนละเลขกัน Okay, so let's say we start with 800, and then going from ซิม left to ซิม right. ซิมเริ่มที่เลข800แล้วพี่เก๋ก็เป็น801เครื่องนัตตี้ก็เป็น802แล้วพวกเราก็ช่วยกันนับเองนะใครเป็น800เท่าไหร่จะได้ไม่ซ้ำกันซิมเป็น800นับร้อยสลับ I have to pronounce it for you Okay. Thank you so much. I see it. Okay, so first watch me. ให้ทุกคนดูเขาก่อนนะคะ So first watch, if I put 900, 900ไปอะค่ะ if I didn't create 800 or 900, you will get this message. ถ้าไม่ได้สร้างเลข900หรือว่า800อะค่ะจะมีข้อความตรงด้านนี้ขึ้นมา ISBN does not exist. ก็คือหมายเลข ISBN นี้ไม่มี So you have to click the arrow down, ดังนั้นจะต้องกดปุ่มอะค่ะลูกศรลงนะคะ go to actions, ไปที่ action click create ก ISBN. ดปุ่ม create ISBN ค่ะ Now you put in your number, the one that Kim assigned you. ตัวเลขที่คิมบอกอะค่ะ800 801นับไปเรื่อยๆตามทันใช่ไหมคะ Okay? นี้สร้างแล้วก็กดโอเคค่ะ Mine's being used. มันขึ้นแท็บข้างบนว่าสร้างไม่ได้ใช่ไหมคะต้องไม่สร้าง ISBN ค่ะ Were you able to enter your item? Can you repeat this text again ตรงช่องนี้ถ้าใส่ไม่ได้ค่ะก็กดปุ่มลูกศรลงเนี่ย Okay, hang on. I think that's why. แล้วก็ไปอยู่เลยค่ะ เขาจะพยายาม create 800มันก็ให้ create แต่พอมันเลือกแล้วมันไม่ขึ้น โอเคกด refresh ใช่ไหมคะ Okay. All right. So the numbers that we have are 804, 5, 6, 7. ที่สร้างกันไปก็จะมีเลขนี้ขึ้นแล้วแต่ว่า
คนอื่นๆสร้างเข้ามา So หรือยัง who has those numbers? หมายเลขของใครบ้างคะวันนี้มี yeah start from the girl number 5 Okay, so what can I? okay use this So who room room? You can type 804. Yes. Yeah, and it's okay? Okay, good. So 805, okay? 805 yes Okay. All right. So you get the steps? เข้าใจขั้นตอนนี้ไหมคะ หลังจากที่เราเลือกเป็นตัวเลขเป็นตัว ISBN ไปแล้วอะมันจะได้ป๊อปอัพขึ้นมาว่าเขียนไอตัวไอเทมเล่มนัมเบอร์เนี่ยอันนี้คือสร้างไอเทมอัตโนมัติไหม again please คือหลังจากที่เราเลือกไอตัวไอโค้ดตัวนี้แล้วอะ after select like ISBN code แล้วมันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมา there is a pop-up message ว่า that will call create new create item number create item so is it automatically like created Okay, so first I do my number, right? okay ไปที่ So I'll do 300 to 300. Okay, so the 300 is created in the table. แล้วก็หมายเลข300ก็ขึ้นมา So then I can say, อันนี้คือเป็นการสร้างรหัสไอเทม what is this like item to create here okay, so it's saying that the item is now created. So the system automatically creates the item. So you're good. ก็คือมันได้ป๊อปอัพมาเมื่อกี้เหมือนกับการสร้างไอเทมตัวนี้ So did everybody see that? You got the message ISBN created? Okay. ทุกคนได้ข้อความนี้แล้วใช่ไหมคะว่ามีไอเทมของ ISBN create ขึ้นมา And then you see the ISBN 13 here. แล้วก็จะมีหมายเลข13หลักของ ISBN ขึ้นแล้วใช่ไหมคะทุกคนพี่นัตตี้ได้ปะคะได้ค่ะ They're The good? first เต้เครื่องแรก ใช้เบอร์902 3 digit นะครับใครจะเอา902 What's your number? 8800 She said like she like cannot create ไม่ต้องไปเจนใหม่ครับ So It doesn't appear on the screen go to actions. ไปที่ action นะคะ สร้างแล้ว already created but like it's So if you see it here on the table, you can just select it. ถ้ามีบนตารางนี้แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ว่าภาษาไหนทำไมเวลาถ้าเราถูกเลือกไปแล้วมันไม่ระบุว่าจะไม่ให้เราเลย So you know, Ariane, we could put in all the possible numbers, right? So they don't have to keep creating. Because you know that your block will be, so it'll be 0, 0, your numbers is 0, 0, 0, or 0, 0, 0, 0, 0 to 9999, right? So you could just create it, yeah. ก็คือในกรณีนี้ก็พี่หนุ่มก็เตรียมไว้เลยว่าตั้งแต่000ถึง999ไปเลยทุกคนเลยต่อไปก็ไม่ต้อง create ก็คือเข้ามาแล้วก็เลือกเลย แล้วเราดูได้ไงว่าถ้าสมมติเราเลือกแล้วเราต้องมาเป็นเองใช่ไหมว่าติ๊กดูไปแล้ว So everybody understands? ทุกคนเข้าใจไหมคะ So the number has to be valid in this table, and then you can use it. โอเคถ้าในกรณีที่มันมีหมายเลขอยู่บนนี้แล้วอะค่ะเราก็เลือกได้เลย But I think what we will do is Ariane will just create all the possible numbers. แต่ในกรณีนี้ค่ะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนสร้างพี่โหนจะเตรียมไว้ให้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีตัวเลขอยู่แล้วเราก็แค่เข้าไปเลือก And then you can just type in. แล้วเราก็แค่พิมพ์เข้าไปเฉยๆไม่ต้องสร้างใหม่แล้วค่ะ Okay? Alright. So now that you created the item card, เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราไปที่ไอเทมคาร์ดเนี่ย create ขึ้นมา but you're still in the project card, แต่ว่า right? เรายังอยู่ในหน้า project card อยู่ตอนนี้ So you can go to the item card ทีนี้เราจะกลับไปที่ if you click ไอเท here. มคาร์ดนะคะตรงปุ่ม home นะคะแล้วก็ไอเทมคาร์ด So let's click there. กดที่ปุ่มไอเทมการ์ดค่ะ So now you're in the item. เพราะฉะนั้นตอนนี้จะอยู่หน้าไอเทมแล้ว
So let's click show more fields. กดที่ปุ่ม show more fields Okay. I think, so you'll see description here for the book โอเคเราจะเห็นชื่อหนังสือใช่ไหมคะที่เราตั้งไว้ and you see the imprint, แล้วก็เห็นเลข imprint รหัส imprint the ISBN is here หมายเลข ISBN ก็ขึ้นค่ะ and the author is here. แล้วก็ชื่อผู้แต่ง So the ISBN, you can see it's gray, it's blocked. You cannot enter it. โอเคเพราะฉะนั้นตรงหมายเลข ISBN เนี่ยมันจะไม่สามารถ input ข้อมูลเข้าไปได้แล้วก็คือมันเป็นแถบที่เราไม่สามารถพิมพ์เข้าไปได้ Yeah, it came from the project and it got copied to the item. เราสร้างมาตั้งแต่หน้าโปรเจกต์แล้วมันก็ก๊อปมาสู่หน้าไอเทมค่ะ Okay, so now we have a question and maybe we need Jane and Kim. You'll see that on the item, we have an item number. โอเคในหน้าไอเทมเราจะเห็นไอเทม number ค่ะ So it's different from the ISBN. มันเป็นหมายเลขที่แตกต่างจากโค้ดของ ISBN นะคะ So NAV Books as a company needs to decide what do we use for the item number. โอเคเพราะฉะนั้นทางนางมีบุ๊กเองค่ะจะเป็นคนกำหนดหมายเลขของด้านบนนะคะด้วยตัวเองก็คือต้องดีไซน์กันอาจจะเป็นคุณเจนคุณคิมนะคะ So do we use the ISBN or do we use a system generated number? ใช้ system generate หมายถึงสร้างตัวเลขนี้ขึ้นมาหรือว่าเราใช้ ISBN ค่ะปกติแล้ว เราใช้ SBN โอเค we use ISBN Okay, so if that's the case, ถ้าเป็นกรณีนั้นก็คือ the system can automatically use the ISBN. มันจะถูกสร้างขึ้นมาอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ So we just need to set it up that way. เพราะฉะนั้นถ้าสมมติไอ้ตรงหมายเลขโค้ดข้างบนนะคะถ้ามันต้องใช้ของหมายเลข ISBN เราสามารถ generate มันมาจาก ISBN ขึ้นมาได้อัตโนมัติได้เลย ถ้า product Let me just make a note. ถ้า product ที่ไม่มี ISBN What about a product that doesn't have like ISBN code so what Then it'll just be, so, because not everything, when you create it from the project, then the system can default to ISBN. But if you enter it not from the project, then you can let the system generate a different number. ก็คือในกรณีที่มันเป็นหมายเลขที่เราใส่ ISBN ไปจากหน้าโปรเจกต์เมื่อกี้ค่ะมันก็จะ generate มาที่หน้า item card ว่าเราใช้หมายเลขนี้เป็น ISBN แต่ถ้าเราไม่ได้ input เนี่ยเราก็สามารถมาใส่ได้หรือให้มันรันไปอัตโนมัติก็ได้ ที่ก่อนหน้าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนซีรีส์ลักษณะเหมือนทุกสินค้าจะวิ่งผ่านจากตัวเลขแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นสินค้าที่มันคีย์ที่ตรงๆเราก็จะใช้โครงการเดิมว่าต้องออกแล้วแล้วก็เอา Yeah you be creative like for the item that doesn't have like ISBN number Yeah. It's like a kind of like same format Okay, so you can see Ariane, the system generated the number, right? But you want the ISBN there, so we can override and now it's the ISBN. ก็คือเราสามารถปรับแก้ไขได้ค่ะในกรณีที่หมายเลขเนี่ยถ้าไม่ให้ system มันแบบ generate ตัวเลขให้มันเป็นอัตโนมัติเราสามารถใช้ copy หมายเลข ISBN แล้วก็ไปเขียนทับได้เหมือนกัน So if you do that, you get this message, do you want to rename the record? ถ้าเราเปลี่ยนหมายเลขไอเทมมาค่ะแล้วมันก็จะขึ้น pop up show ถามว่าแบบจะต้องการเปลี่ยนชื่อไหมถ้าใช่ก็คือกด yes So what I did, I just copied this to the number. โอเคที่ทำเมื่อกี้คุณรีน่าทำก็คือ copy มาจากกล่องทางด้านขวามืออะค่ะเอาไปวางตรงหมายเลขไอเทม And I just said, you just say yes. แล้วก็กดปุ่ม yes ก็เป็นการเปลี่ยนชื่อค่ะเปลี่ยนหมายเลข Okay. Any questions so far? มีคำถามไหมคะ คือมันจะมีบางคนที่เราออกเองแล้วไม่ใช้ SBN ที่เป็นเลข3เราจะเริ่มกรอกโดยใช้ช่อง SBN เหมือนนี้ครับสินค้าที่ไม่ได้มี SBN ที่เป็นเลขแบบเราเขียนบาร์โค้ดเองเราจะกรอกลงไปในช่อง SBN แบบนี้คือมันไม่ใช่โปรเจกต์ So what about like a number ไม่ใช่ that โปรเจกต์ she already mentioned that we don't have like ISBN for that product because it's a product. So because
So you just It's a textbook or something that doesn't have the ISBN. Can they create themselves and then replace on this? ได้ค่ะพี่ป่าย So when you create the record, the field is open and you can just create your own number. ก็คือ So ไอ้หมายเลขนี้อาจจะเป็นหมายเลขที่เราเซตขึ้นมาเองใช้ได้อะค่ะเขียน override ไปได้ Does it affect anything No no, you just get this message. ก็ไม่ได้ไปแก้ไขข้อความอะไรหรือหน้าอื่นๆนะคะเพียงแค่ต้องการตั้งชื่อตรงนี้เฉยๆ Okay, so does everyone have an item? ทุกคนมีหน้าไอเทมนี้แล้วใช่ไหมคะเปิด Did you update your item with your ISBN, the item number with the ISBN? โอเคอัปเดตแล้วใช่ไหมคะไอเทม number ด้วย ISBN Okay, so I think it's a good time for a break. โอเคเพราะฉะนั้นเราเบรกกันดีไหมคะ When we come back, we'll look at the item card and all the fields that you need on the item card. โอเคแล้วเดี๋ยวตอนกลับมาดูไอเทมการ์ดนะคะแล้วก็ดูว่าในตารางไหนเราจะต้องกรอกแล้วมันอะไรมันสำคัญบ้างค่ะ Okay, so let's break for 10 minutes. 10 นาทีนะคะเดี๋ยวพ่อยขอคอนเฟิร์มค่ะพี่ทานข้าว I want to talk with them about like lunch break because I need to count like Okay. yeah sure I already confirmed พี่มีข้าวกล่องกลางวันเตรียมให้นะคะรบกวนใครนำไปแล้วก็ช่วยหยิบไปทานหน่อยเพราะเมื่อวานมันเหลือค่อนข้างเยอะอะค่ะมีค่ะแต่ว่าเปิ้ลได้แบบประมาณแบบคนละแบบ3 คนกล่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ4 คนใช่ไหมแบรดพี่กินข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ That's goodbye too, right? Yeah. What about see you soon? แล้วเจอกันค่ะแล้วเจอกัน That's เจอ that's hard. I will help โอเคแล้วเดี๋ยวเจอ yes เกิด3 กัน That's it? Yeah, to gun. ค่ะ Ka. So you always put ka at the end yeah for politeness, yeah right? like Yeah, to gun ka. แล้วเจอกันค่ะ To gun ka. yeah sounds more Thai because say you know To like gun ka. the last word we always like make it falling to make it like soft Yeah, I like ค่ะได้ To gun ค่ะ ka. Ka. Or- Sawadika. Yes, or you want like to ask them like, is it okay? ได้ไหมคะ ได้ไหม Always morning, but like to ask. Through resignation, this word not falling in. Oh, because it's a question. Yeah. ได้ไหมคะ Dameha. Yeah. Oh, is it ha or ka? ได้ไหมคะ Damaka. Dama. ได้ไหมคะ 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 Cute. I used to teach like my friends. He's American, like for a year. Yeah. Yeah. Did you learn? I taught him. Oh, Like good. a lot about like speaking Thai because he wanted like to call it like tiger. Oh, yeah, Like, so yeah. your close friend like okay I help. Good for you. Did he become fluent? Yeah, fluent now. First, Really? actually he's a plant director of like a small company. in Oh, so Thailand. he lives here. Yeah, he lives here. But like he never know about like Thai at all. Only tiger he expert for that. And he asked me, well, like, can you help me doing something? Like I have 1 year project for you and we have to meet every like Saturday, like 2 hours. I said like, so what should I get for return? I said like anything. So like, okay, fine. I go to your house with my boyfriend, like we can play together and like okay, we start. Seriously. And first I remember our first lesson. I gave him like a kid's book that every Thai character how should it be pronounced. Yeah, So that's first what I they- need. Yeah, it's like he needs to learn like how the sounds like come from and like Yeah.
was it correct? Because everyone like can speak Thai, but to speak Thai correctly, usually the sound like is pretty strong. Mhm. Because like Thai character, Thai alphabet, it needs like level of like the sounds like it's a high tone, mid tone, or low tone, so you can produce like different like kind of like sounds. So he learned from that. Okay, and he That's practice. great. And I want him like to learn like we use in daily life, not in the school, because he's Yeah. like pan director of the company. Yeah. So like, okay, one day he said like, oh, I need to learn something. I said like, okay, you can get any like flyer from the bank or any places you need to know, and he bring me like 100 because he asked everyone like in his department like, okay, get me flyers. I want to learn Thai. And so like first we start from like credit card like advertisement. After that, he's so expert about like reading something like in very like the common life like. So was it in Thai, the advertisement, or was it in English? I mean, in not Thai, the Thai characters? All Thai characters. Wow. Because I don't want to learn like from textbook that okay like to speak very like I mean not in the real life. Yeah, It's very too formal. academic. Yeah. So Good for you. like privilege. Okay, when you see this, you will get the privilege. Like you have to remember. He always said, he's a good like student. Yeah. Good for you. Well, you're obviously a good teacher. Like we learn so much fun. And like I taught him like for free for 6 months because like Wow. every time that I went to his house, always like good you after that. We hang out a lot. Yeah. And like after 6 months, he proposed a girl like that Thai girl. Oh. And I was MC, master of ceremony for like his wedding. I flew to. It's pretty far from Bangkok. It's like northern east of Thailand. And that girl, like her hometown is the border close to Cambodia. Okay. And like during the ceremony they use like Thai, Cambodian, and I need to translate. So I told you speak. I cannot. Oh. I cannot. But that time I told my I could understand and did everything, and I said, make it up to him. I know you can. Because like his family like travel like to join the wedding ceremony, and his friends so much. And I cried a lot during the wedding. Oh wow. That night. They're still married? No. That's too bad. That's too bad. I know plan about like get married. Oh, they didn't get married? Me, no. Oh, but no, my I mean kids. the- Yeah, they get they're married still and married. then you Are like they still married? 2 kids now. Ah, okay. So that's good. So cute. Sorry, I didn't mean you. Yeah, they got married. Yeah. Sometimes it's nice to be just free. Yeah, I love that. Yeah. Like nowadays, before it was like, oh yeah, you have to get married, before, like Yes. the culture. But now, very much so girls are more independent because there's so much you can do. Like lots of adventures and you can hang out just with the girlfriends. I'm married and I'm always with my husband. But it's fun. He's cute. He's cute. Yeah, we'll let him He's kind of like very funny guy. He's crazy. Me too. I've got like crazy boyfriend. I talked to him last night. Like I never thought about like having a crazy boyfriend before. So crazy. He worked as a financial and legal consultant. But like I never see him like work at all. Only maybe he's not really working like yeah, like in the morning he always leaves. I don't live with him. So he always like leaves home to bike because he's a marathon He's a what? athlete. Triathlon. Yeah. Okay. Like to bike, to swim, and to run. Like It's very healthy. at least like 3 hours a day, and during weekend like 5 days to maintain like fitness. It's very fit. Yeah, very. That's good. Hang on, I just gotta go to the bathroom. Sorry. No worries. I enjoyed it. จริงๆแล้วถ้ามาถามแบบ
บอสคือทานข้าวด้วยกันไหมคะ ไม่ ไม่หรอข้าวที่นี่ไม่อร่อยใช่ปะ ไม่ใช่ที่ที่เป็นตอนบ่ายกิน แล้วคุณกินข้าวเข้ามาเหรอ ประมาณ เอาบ่ายเลยไม่ได้ทานข้าวด้วยกันใช่ไหมคะเสร็จแล้วเหรอบ่าย ไปแค่ข้าวต่อไปเป็นอะไรนะคะอ๋อเวนเดอร์กับ processing แต่ว่าเมื่อวานที่ทำเป็นเรื่องพวกนักเขียนนักแปลที่ทำสอนเป็นวันที่จะไปเรียนด้วยแล้วจะขอซื้อทำจ่ายคุณจะแบบจะจ้างเขาแปลจ้างเขาอีกจ้างเขาจัดหน้าอย่างเงี้ยมันต้องอยู่แบบนี้แล้วพวกที่ต้องเข้าถ้าไปได้ช่วยก็จะใช้กับความภาษาเมื่อวานฟังเขาบอกว่าก็อย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้เรามีต้องเข้าตัดเจ้าจัดหน้าจ้ะ นี่ไงถามคนนี้รู้คุณบอสรู้ตุนถามได้เลยว่าเขาต้องเกี่ยวข้องหรือเปล่าเลยแบบนั้นได้คุณบอสถามตอนแบบมันเป็นของเรื่องเวนเดอร์กับ purchasing เนี่ยค่ะแล้วพวกนักเขียนเนี่ยที่เขาจะต้องแบบมันจะต้องทำอะไรบ้างนะที่โบมันจะต้องทำอะไรในอันเนี้ยเวนเดอร์ต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเกี่ยวข้องกับนักเขียนในหรือว่าเอดิเตอร์ในอะค่ะว่าเขาจะต้องแบบไปซื้อหนังสือจัดซื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นออกโอได้ ก็พี่โอครับเขาทำพวกเอกสารไปแต่ซื้อกับเวนเดอร์ไง เวนเดอร์นี่หมายถึงอย่างสมมติว่า ผู้ขายครับ พี่จ้างพลอยเป็นนักแปลอย่างเงี้ยซื้อบทซื้อ ใช่เขามาจ้างเขาเป็นนักแปล ต้องเข้าด้วยไหม เอ คะ ดิเตอร์นะของเขาไหม อย่างพี่ซื้อลิขสิทธิ์หนังสือมาแปลเป็นภาษาไทยพี่ต้องเข้าไหมหรือมันจะเข้าในโมดูลของ royalty เข้าก่อนแต่ว่า จะมี น่าจะประมาณMay I ask, like for this session, like for grad, the team sound like they ask about like when they're in purchasing, like do the editor like involved with this because they need to hire a translator to, so they need to join. Do they need to join? What is the meaning of like when they're in purchasing? Yeah, usually it's the people who raise the purchase order, so the production people, whoever creates the purchase orders. ใครก็ตามที่เป็นคน create PO อะค่ะ To your printers, to translator sorry, you're asking who should be here, right? yes Yeah, like so the people who create purchase orders to your vendors, like to your printers or, you know, your other suppliers. โอเคเห็นภาพ yeah she got that about like supplier you got พวกนักเขียนต้องการซื้อลิขสิทธิ์ buying rights or writer like we need to pay for the writer or translator Oh, when you're paying, yeah, I think they should be here. เกี่ยวมากน่าจะอยู่พี่ตุลก็น่าจะเกี่ยวเพราะว่าพี่ตุลต้องจ้าง because he hire like a translator What did he write down? The people who we know like relevant to vendor and purchasing at first like only the person like who create PO like but like yeah editor พี่หลีค่ะพี่หลีปกติพี่หลีแบบต้องมีออก PO อะไรอย่างงี้ป่ะคะจ้างนักเขียนหรือว่าจ่ายตังค์อย่าเพราะฉะนั้นพี่หลีก็จะอยู่ตอนบ่ายด้วย she got it and she know she should be here I think you kind of like very good like trainer, very good teacher. Oh, Yeah. thank you. My parents are both educators, and we have a school in the Philippines. Yeah. So it goes from kindergarten, actually pre-kindergarten all the way to college. So I come from a family Like, of educational people who like to area. teach. พี่โบเคยถามวีน่าว่าแบบเขาดูเหมือนเป็นคุณครูอะเขาดูสอนหนังสือแบบ
เข้าใจแล้วรู้ว่าแบบใครรอไม่รอเขาบอกว่าบ้านเขาว่าแบบเป็นเพราะแบบบ้านเขามีโรงเรียนที่ฟิลิปปินส์ใช่ค่ะshe just you just know like you're Philippines Oh, she can guess you she thought like you were Canadian I am Canadian. a lot like Thai but I think like more The Thai people are beautiful. You really look like one of my friends. really Yes. you know like a lot And she of talks like fast too. Like she's like. she must be like very pretty She is. Her eyes are blue, but her shape of her eyes are like yours, but blue, and then her ของ face. เรามันไม่มี ISBN อ่ะตามที่คุยกันเราต้องเป็น Yeah, it's so cute. I don't know if I have a picture of her here. แล้วก็มาเลือกเหมือนกันให้มัน running series เหมือนกันไม่แตกต่าง พี่หนุ่มนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ถามคุณรีน่าพี่ตูนเขาถามมาว่าตอนบ่ายเขาต้องเข้าไหมเพราะว่าเขาก็ต้องมีแบบจ่ายตังค์นักเขียนนักแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเข้า เพราะว่าตอนบ่ายจะเป็นเรื่องแบบPO ควรจะต้องเข้า ที่มันไม่ตรงกับเรา พี่ตูนเข้า because you have to pay พี่หลียังรู้เลย แต่ตอนแรกที่ชื่อ อ๋อมีอะไรที่คิดว่ามีอยู่เลย ไม่ได้ได้ที่ชื่ออะไร ตอนบ่ายคุณเจนคนนี้ ไม่มี พี่พิมลหน่อยพี่พิตูน ไม่เขาแจ้งอยู่แล้วพี่พิมลว่าเขาไม่ได้ก็คือต้องเป็นพี่ตูน ที่มีคนเข้าไม่ได้ให้ตูนเข้าแทน แต่พี่ตูนก็ต้องเข้าอยู่แล้วเพราะพี่ตูนเขารู้ ใช่มันก็ไม่ต้องเป็นคนแทน อะไรคะ วิดีโอ นั่นเหรอ ที่ปล่อยไปเลย บันทึกหนูตอนแบบนั่งหางอะไร So like you record every time we talk on the stage. Does he? During we talk about like other people too. Okay. สบายโอเคมีกระดาษ Picture of my friend. ก็สั่งที่ใส่เป็นใช่ที่ใส่เป็น80ที่เป็นเขาตรงๆหมายความ80ไม่ได้รับแบบแบบ Oh, she's cute. She looks like Oh, but like, Oh, she's Westerner who look a lot like Asian. Yeah. Because of But like she her looks eyes. like you. Oh my god. I should like dye my hair. Yeah, you should dye it blonde. หน้าตัดตาเยอะหน่อยใครอ่ะ Yeah. You know, during the break, like they go back to work. I know. It's always like that. ตาเดี๋ยววันหลังเด็กแล้ว ออกมาที่มาส่งให้ครับแล้วมาที่นั่นที่บุรีรัมย์ เป็นคนละเรื่องนะ พูดขึ้นตามเขาที่หน่อยดีทีมเราอ่ะอุ๋ยก็ไม่เข้าเลยไม่มาเลยหรอก เอาละ She just want to share like candy. Thank you. Like tamarind. Rina, do you know tamarind? Yeah, we have it in the Philippines. I don't like. Okay, tamarind is good. เมื่อกี้พี่แค่เสร็จแล้ว This is gummy. Yes it's gone อ๋อ Thank you You're welcome เมนไตเติ้ล เอาทำโมลิ Lots of candy. ที่ใส่เมนไตเติ้ลด้วย อ๋อทำอยากชิมเหมือน คื กั อน หนังสือถ้าเรายังไม่ได้ใส่เมนไตเติ้ลหรืออะไรเนี่ยคือที่คุยกัน เนี่ยหาเอาแต่อะไรกันก่อนแล้ว ไม่สามารถ อบ ไป เป็น ใส่ เช้า ตัว นะนั่งรออยู่เลยอ่ะ ก็คือดี
จะตื่นฉันจะตื่นบ้าง เราว่าจะมีคนซึ่งจริงจังกว่ากัน ว่า บอกวิธีนี่ถ้าเขาทำแมนนวลอันนี้ได้แบบนั้นก็คือบอกได้ ใครต้องให้ผมอ่ะ เต้มาโกนกันดีกว่า ไม่ต้องพึ่งความตื่นก่อนเป็นงานคุณ อ้าว โกนมา พี่ต้องแบบสร้างให้เขียนไหมคะพี่ต้องจ้างนักแปลไหมคะต้องจ่ายตังค์ไหมคะออกพีโอป่ะคะ โอเค เพราะฉะนั้นคุณต้อง Thank you for I'm careful ขโมยเห็นน้องใช่ไหมคะ เอาเลย ใช่อันนั้นแหละ อันนี้มันแต่มันมีอย่างเงี้ยก็ใส่ ใช่แล้วเราเช็คชื่อเราแปดเดือนมา To travel to Canterbury or India. Next week. We're gonna go. It's not very, very hot. Is it? Is it hotter there? Very than Really? Oh no! Don't bring any like clothes with sleep. Should be without. Oh, really? It's I very wonder if the mosquitoes are bad. be very like recommend. Because it's right by the river. Very recommend. Yeah. Because they said wear long sleeves because of the mosquitoes. Maybe at night it would best be like a bit cold. พี่คะพี่นั่งคุยที่อะไรนะยังไม่มาเลยอ่ะบัญชี ไม่งั้นเราอาจจะเริ่มอ้าวพี่แดงมาสแตนบายก่อนเลยไหมคะอีกแล้วควรเริ่มกันยังคะยังอะไรพี่บี ฝ่ายไหนยังมาไม่ครบตามหน่อยค่ะ แล้ว This is good. Yeah, it's good. With the garbage. Yeah, Thank you. Can we start? she said that wait for the accounting team พี่กำลังมาใช่ไหมหรือพี่แดงนั่งเครื่องปั่นไหมคะจะได้เริ่ม ต้องช่วงใหม่ ก็ไปช่วยกันไหน สองคนใช่ป่ะ Another two should we start They fell asleep. yeah when they come they will replace Yeah. Okay. Oops. Okay, let's start. โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ Okay, so let's go. So you are in the item card. ตอนนี้เราอยู่หน้าจะไปที่ไอเทมการ์ดนะคะกลับมาที่หน้าไอเทมการ์ดลองเช็คดูข้างบนนะคะมันจะมีแท็บขึ้น Let's go back to the project card. โอเค To do that, you just
click project โอ card. เคทีนี้เช็คดูอะค่ะถ้าใครอยู่หน้าไอเทมการ์ดก็กดที่โปรเจกต์การ์ดเพื่อกลับมาหน้าโปรเจกต์เพราะตอนนี้เรากำลังจะกลับมาสู่หน้าโปรเจกต์ค่ะ So you can flip between project item. อย่างที่บอกไปอะค่ะก็คือเราสามารถสลับกันได้ก็คือกดที่ปุ่มโปรเจกต์ไปโปรเจกต์แต่ถ้าอยู่หน้าโปรเจกต์อยู่จะมาไอเทมก็กดปุ่มด้านบน Okay, so for now, let's pick the item type code. ทีนี้เรามาเลือกประเภทของไอเทมไทป์อะค่ะประเภทของไอเทม So item types will be one of the homework setup table that you need to populate. ก็คือในส่วนของไอเทมไทป์เนี่ยค่ะจะเป็นการบ้านที่จะเป็น IT ที่เอาใส่เข้าไป Okay, so you can choose hardcover or paperback for now. โอเคตอนนี้ก็อาจจะเลือกเป็น hard cover ก็ได้หรือ paperback ก็ได้นะคะลองเลือกมา And then after you filled it out, ในช่องไอเทมไทยโกถ้าเลือกเสร็จแล้วอะค่ะ then you can go to the item card again. แล้วก็กลับไปสู่หน้าไอเทมการ์ดนะคะ So then you see if you update the field from the project, you go to the item, it's already updated as well. ก็จะเห็นว่าสองการ์ดเนี่ยค่ะมันลิงก์กันก็คือเราเมื่อกี้เราใส่ที่หน้าโปรเจกต์ใช่ไหมคะเลือกมาแล้วพอมาเปิดหน้าไอเทมมันก็จะขึ้นเหมือนกัน Hi Jane. Okay. โอเคนะคะ So one of the most important data for the item is the price. สิ่งที่สำคัญที่สุดของไอเทมก็คือราคา Okay, so where do we set the price? เราจะตั้งราคาจะใส่ราคาเข้าไปยังไงก็คือ We go to ไปที่ so in the costing, ตรง cost กับ post and posting นะคะกดตรงปุ่ม show more field sorry, we'll go down, price and sales. โอเคตรงช่อง price and sale อะค่ะถ้าใครเห็นแล้วก็คือเดี๋ยวจะประกอบราคาที่ช่องนี้กดที่ปุ่ม show more field นะคะ Okay, so for the price, we need to set it up in the unit price. ราคาเราจะตั้งตรงช่อง unit price ค่ะ Okay, so let's say this book is $10, สมมติว่าราคา$10 and we need to check price includes VAT. โอเคเราต้องกดติ๊กด้วยนะคะว่าราคารวมแบบ price include ว่า Okay, but then we need to also set it in another place for K&K. โอเคแต่ว่าเราต้องไปเซตอีกที่หนึ่งนะคะในระบบของ ANK So we need to go here, special sales prices and discount. โอเคเราต้องไปตรง create new อะค่ะตรงแท็บที่เป็น special sales price and discount ตรงด้านขวามือในกล่องเดียวกัน We have to set it up at two places. Only because you don't necessarily have to do the unit price here, but when you look at the item list, you can see the price there quickly. But the one that the system is really using for calculating the price, it's in another table. So we like in the item list, if you want to see the price quickly, it's unit price. Yeah. ก็คือในกรณีที่เราอยากเห็นราคาแบบเห็นได้เลยอะค่ะตรงช่อง unit แต่ทีนี้จะเป็นเรื่องของการ calculate ที่เป็นพวก special discount เราก็จะเข้าไปที่ตรง create new คือแปลว่าเราต้องใส่ราคาสองที่ค่ะ ใส่ทั้ง unit price แล้วก็กดเข้าไปที่ create new อะค่ะ คือเขาบอกว่าในระบบของ PNK คือเขาอยากให้เราใส่ราคาสองที่นะคะ ที่แรกคือตรงช่องเนี้ยที่ของ unit price ใช่ไหมคะเขาบอกตรงช่องนี้ใช้ตอนไหน คือตอนที่สมมติเราดู list ของ item ทั้งหมดที่เรามีอะค่ะ มันจะเหมือนกับมีถ้าเป็น column ตรงราคา price อะเขาจะดึงราคาตรงจากช่อง unit price เนี้ยมาโชว์ทำให้ถ้าแบบสมมติเราจะไม่รู้ว่ามีรายการหนังสืออะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่อย่างรวดเร็ว เราสามารถดูจากคอลัมน์นี้ได้เลยแต่อีกที่หนึ่งตรงที่ special sales price and discount อะค่ะที่เหลือ
ต้องไม่ใส่ราคาตรงนั้นด้วย เพราะว่าเช่นเวลาที่จะเอาราคามาคิดส่วนลดหรือการคำนวณราคาที่ต้องเอาไปคำนวณต่ออะค่ะมันจะต้องใส่ตรงช่อง special sale price and discount เขาจะไม่ได้เอาราคาจากช่อง unit price มาคำนวณ เดี๋ยวลองดูตัวเฟรดูก่อนนะว่ามันขึ้นมาไหน ได้ไหมคะ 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 ได้ Okay, so we say create new special โอ price. เคเราเลือกตรงอันบนนะคะ create new special price Okay, so I think yesterday, did everybody see the discount table? เมื่อวานทุกคนเห็นไอ้ discount table ไหมคะคนที่เข้าจำได้ไหม It's very similar, มันคล้ายกันค่ะคล้ายๆกันกับของเมื่อวาน but usually for your price, it's the same for everybody buying, right? ปกติแล้วราคาที่เขาซื้อเข้ามาก็จะเป็นราคาเดียวกันใช่ไหมคะในไอเทม So the product only has one price. Yeah, not discount, but just one ป price. กติแล้วราคาจะเป็นราคาเดียวกัน ไม่ใช่ราคาลดนะคะเป็นราคาสินค้าเดียวกัน So what you can do is under sales type, you say all customers. โอเค เพราะฉะนั้นในเรื่องของประเภทของการขายอะค่ะ เซลล์ไทป์ให้เลือก customer And the item is this item that we're working on. โอเค เรากำลังเลือกของไอเทมตัวนี้มาตั้งราคานะคะ ก็จะเป็นหมายเลขไอเทมที่เราเลือก The price type, we will need to set it up, but do you call it retail price in ป Thailand? กติเราเรียกราคาปลีก retail price ใช่ไหมคะ Yes. So we need to clean up this table, โอเค Ariane. yes พี่หนุ่มต้องเอาตารางนี้ออกเคลียร์ออก So we will just have retail price and probably subscription price. ก็อาจจะมีแค่ราคาที่มันจำเป็นที่เราต้องใช้อะค่ะจะเป็นแค่ retail price subscription อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ So we do all customers, the item is automatically there, we put price type, this one, เรามาเลือก select type ของ sales ก็คือลูกค้าทั้งหมดค่ะแล้วก็มาเลือกที่ price type เพราะว่าไอ้หมายเลขของไอเทมมันจะขึ้นมาอัตโนมัติอยู่แล้ว and the unit of measure, we will talk about that, โอเคเดี๋ยวเราก็มาคุยกันในส่วนของ unit of measure นะคะ but usually it should be each. But we will default this later for you, so you don't have to worry about it. ก็คืออันนี้เดี๋ยวจะเซตค่าเป็น default ไว้อะค่ะเราจะไม่ต้อง work ตรงส่วนนี้ And then this is just where you put the price. โอเคอันนี้คือที่เราต้องมาใช้จริงๆอะค่ะก็คือใส่ราคาเข้าไปคือ unit price So in K&K, you can put a price, a range of dates. So for example, the prices change every year. So you can put in the range of the date right away. So for example, January 1 to December 31, 2019. And then you can put in advance what the next price will be for the following year. ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะเราสามารถเซตได้นะคะในเลนของราคาในเลนของระยะเวลาที่จะตั้งราคานั้นๆนะคะอย่างเช่นเราจะตั้งราคาในปีนี้ก็คือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาปี 2019 เป็นราคานี้แล้วเราก็สามารถตั้งราคาล่วงหน้าได้ค่ะถ้าสมมติว่าปี 2020 เรามีการเปลี่ยนราคา Do you have regular price increases, scheduled price increases? ก็ปรับราคา Ah, โอเค okay. So for now, just you can leave the start and the end date blank. โอเคถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ปล่อยว่างไว้ค่ะในช่องที่เป็น starting date กับ ending date Okay? Everybody okay with all customers? This one. For now, use addition and then unit price. โอเคทุกช่องตามที่คุณรีน่ากรอกครบแล้วใช่ไหมคะก็คือช่องแรกเลือกประเภท item number ขึ้นมาอยู่แล้วเลือกประเภทของ price type ก็คือเป็น retail นะคะแล้วก็อันนี้มันจะเป็น default อยู่แล้วก็คือ edition แล้วเราก็มาใส่ราคา Okay, so that's how you set the price for the อัน item. นี้ก็คือวิธีการตั้งราคาสำหรับสินค้าสำหรับไอเทมนั้น
So in theory, you can now sell this book because you have a price. All right, so we'll go over the rest of the data that are in the item card. โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงส่วนอื่นๆในหน้าของ item card นะคะ So as we said, a lot of the data come from the project card. โอเคอย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าข้อมูลส่วนใหญ่หลายๆอันนะคะมันก็จะมาจากโปรเจกต์การ์ดที่เราสร้างไว้ And also, we can set up what we call item template. แล้วเราก็สามารถสร้างส่วนที่เรียกว่า item template ได้ So similar to the customer template, we can use the template to default values in the fields. ในส่วนของอาจจะมีการสร้างแบบเทมเพลตสำหรับลูกค้าค่ะถ้าเป็นลูกค้าเหมือนกันก็จะเลือกเทมเพลตนั้นขึ้นมาใช้ได้แล้วข้อมูลมันก็จะมีขึ้น default ให้ So for example, the data that you have for digital products could be different from the data from print products. So you'll have a template for digital, and then you'll have a template for print products. ถ้าพูดถึงกรณีของ digital product อะค่ะกับ print product เนี่ยสินค้ามันก็คนละประเภทมันก็จะเป็นเทมเพลตคนละประเภทเหมือนกันเป็นเทมเพลตสำหรับดิจิตอลเป็นเทมเพลตสำหรับหนังสือ print ค่ะ Okay, so let's look at the item fast tab. We have here blocked, มาดู fast tab นะคะอันนี้คือ block the block field. So if you need to not sell, so you have a product in the system, but for some reason you don't want to sell it. Because maybe there's a problem with printing, the pages are upside down, something like that. ในช่องตรงนี้ค่ะที่เป็นคำว่า block เนี่ยหมายความว่าในกรณีอย่างเช่นเรามีของอยู่แต่ว่าเรายังไม่อยากให้มันถูกขายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นพิมพ์กลับมากับด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ product อาจจะมีปัญหา Maybe just one page, okay? อาจจะแค่หน้าเดียวในหนังสือ So you can block it, แล้วก็ติ๊กปุ่ม block and then it cannot be used in order entry. โอเคมันก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบของการสั่งซื้อได้ค่ะ So that's the function of the block. โอเคอันนี้คือฟังก์ชันของไอ้ตรงที่เป็นช่อง block ตรงนี้ But if the book sell to the shop and later we can put to take this box later. Yeah, you can take it off. Is that the question? Can we block it after we already sell some of it? Some of the Yeah, you can. Yeah, you can. So you just stop selling it. So the moment you block, that's any order after you check the box will not go through. You will get a message on order entry that says this item is blocked. คืออันไหนที่มันขายมันก็ถูกขายไปแล้วใช่ไหมคะแล้วอยู่ดีเราคิดขึ้นได้ว่าแบบเห็นว่ามันมีปัญหาค่ะเราไปติ๊กปุ่มบล็อกก็คือมันจะบล็อกว่าข้างหน้าก็จะไม่ได้แล้วรายการต่อไป มันต่างกับบล็อกเมื่อวานนี้เนี่ย เมื่อวาน so what is it different between yesterday talk about ship อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ คือแตกต่างจากเมื่อวานคือเมื่อวานเป็น customer เมื่อวานเราพูดถึง customer ใช่ไหมคะแล้วเราบล็อก customer แปลว่าลูกค้าคนนี้ไม่สามารถสั่งของ จากเราได้แล้วไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือสินค้าอะไรก็ตามแต่ว่าอันเนี้ยคือหมายถึงว่าล็อกหนังสือสินค้าแค่ตัวนี้เท่านั้นมันเป็นล็อกตัวสินค้า but that ได้ล็อกลูกค้า is about like ใช่ customer ใช่ customers ส่งของไม่ได้ ส่ง สั่งไม่ได้เลย ไม่ได้ it cannot be like open a new order like from here because like this item already blocked แต่ว่าถ้าออเดอร์ค้างอยู่ได้ รับซื้อไม่ได้ เคยได้ อย่าง ก็ ใช่ ต้องถามว่า ก็ รับ เป็น ซื้อ ปกติของเดียว Rina and if we block it can we receive a return from customer That's a good question. I'll have to double check if the returns are, because the sales are blocked, but I'm not sure if it's gonna, Not the consignment. oh, the Because you consignment, have returns. right. I'll have to double check that for you. เดี๋ยวว่ามันสามถ้าบล็อกแล้วสามารถคืนได้ไหมเดี๋ยวคุณต้องเช็คอีกที and if it's consignment and we block, wait, if we already sent this transfer this item to
the consignment location and then after that we block. Can they still sell because it's already in their location, the consignment location? But you already shipped the goods. Yes. Yeah, so it's too late by then, right? Because they already got it. ถ้าเกิดว่าฝากขายใช่ป่ะคะสมมติเราส่งของให้ลูกค้าไปแล้วแล้วตอนหลังเรารู้ว่าเฮ้ยมันแบบมีการค่าเกิดขึ้นเลยมากดบล็อกลูกค้าฝากขายเขาก็ยังขายของได้อยู่ดีเพราะว่าซื้อกำลังซื้อไปแล้วใช่มันก็คือเฉพาะแบบที่ว่ายังไม่ได้เปิดของในตัวใช่ป่ะไม่แต่นี่คือเรามาบล็อกเพื่อว่าหนังสือมันมีปัญหาแต่ทีเนี้ยโอเคเรามีบางส่วนที่ส่งให้ลูกค้าเราต้องเรียกเก็บคืนเราอันนั้นก็เป็นขั้นตอนเราก็เรียกเก็บคืนแต่ว่าวิธีการพอเราเรียกเก็บคืนแล้วต้องทำเอกสารอะไรอะค่ะแล้วมันรับกลับได้ไหมจริงๆเดี๋ยวพวกการรับของเปิดออเดอร์กับการรับของคืนนะมันจะอยู่เซสชั่นของวันรู้สึกวันจันทร์นะคะแต่ว่าที่เมื่อกี้เขาบอกว่าพอบล็อกแล้วรับคืนได้ไหม She's worried about like when the problem like there's problem with the book to receive back from the concerning all location store. So Jane said like there will be a session to talk about this next week เพราะว่าการ to receive the item ทำ back. ได้เลยทุกโปรเจกต์ที่เป็นไอเทมนี้ไม่ว่าจะทำตามคำรับหรือทำโครงการอะไรก็แล้วแต่มันทำไม่ได้หรือว่าในระหว่างทางจิตอะไรอย่างเงี้ยผมจะทางแบรนด์เขาจากทางหมอเนี่ยไปที่หนึ่งถือว่าผมคนแล้วแต่มันอยู่อีกทางระหว่างทางอยู่ระหว่างรถอะไรเงี้ยยังไม่ถึงปลายทางเลือกบล็อกอย่างเงี้ยบล็อกระหว่างทางกลายเป็นว่าระหว่างทางที่จะทำส่งของไปให้กับปลายทางรับของไม่ได้ที่ต้องมาส่งของคือเลยมันอยู่นั่นมันเลยว่าบล็อกจุดห้าทางที่เป็นหน้าตัว So you mean like when during like the shipment, when you pick block, but this is already like ordered from the warehouse. This is about like during like delivery. So when you pick block at the like the location, you wouldn't receive because it's already blocked for this item. Is that right? So boss is saying that in the narration, the using block, every process is blocked. There's some actually that are still allowed, but I can't remember which ones they are. You can't return it for sure because the you cannot, yeah, because it's also blocked. So when you do the return order, yeah, you can't do it. There's a couple of processes that if it's already happening, then it allows it, but otherwise, as boss said, it is a complete block. So it's just, if they're already somewhere in the process, it'll let you finish it. So next week when we do the customer service and the return session, Mm-hmm. can you train us like if it's blocked, how, because we have to You have to receive the receive the products. products back. So we need the process to Yes. handle that. Yes. Okay. Yeah, because it's easy to access the product card from order entry. So you could temporarily go there, unblock, and then receive it, and then block again. ก็คือในกรณีที่เมื่อกี้คุณเจนถามนะคะว่าถ้ากดปุ่มบล็อกเนี่ยมันจะบล็อกทุกโปรเซสก็คือทุกขั้นตอนใช่ไหมคะว่าแม้กระทั่งมันจะไปบล็อกจนกระทั่งเรารับของกลับเรารับกลับไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราสามารถณช่วงนั้นนะคะเราสามารถไปอันบล็อกมันก่อนแล้วเพื่อจะ receive ของเรากลับแล้วเราก็ค่อยมาบล็อกใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้ของอันนี้มันออกอีกรอบหนึงนะคะ Do you think you'll use the block? Not a lot, hopefully, or do you, ปกติเราใช้ไม่บ่อย it does happen? ก็มีบ้างแต่ว่า Not really. we have but not often. Yeah, so that's good. But if it happens, then we have to call back. Yeah. Effect. Yes. Okay, we'll look into that. เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนั้นกันต่อนะคะ Okay, I'm just gonna go back to the item card. โอเคเรากลับมาหน้าไอเทมการ์ดเหมือนเดิมนะคะ So you're still on the item card, so ยังอยู่ you're, ในหน้าไอเทมการ์ดกันอยู่ใช่ไหมคะ so
Okay, so this morning we talked about the type, the item type, and it's either inventory or service. เมื่อเช้าที่เราคุยกันนะคะส่วนที่เป็นของ item type ว่าจะเป็น inventory หรือว่าเป็น service So your event items, then which Martin discussed with you, they will be services. ก็คือในส่วนของเมื่อวานไอ้ที่คุยกับคุณมาร์ตินนะคะบางส่วนก็จะเป็นtype บางอย่างก็จะเป็น service And those under the learning service, I think all of them are going to be service items. โอเคส่วนของเป็นที่เป็น learning service โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น product ที่เป็น service ใช่ไหมคะ Okay, base unit of measure, this usually refers to how do you stock the item in the warehouse? ตรง base unit of measure เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเราจะเก็บของใน warehouse ประเภทแบบไหนหน่วยแบบไหน So usually for the books, we just say by each. โอเคหนังสือก็จะเป็น each ก็คือเป็นเล่มๆไป So Ariane, I'm not sure what the codes are here. 001 Is that each? each yeah Okay. each for book we call เล่ม Okay. we have different language I think maybe you should just put the each instead of the number code because then you know exactly what it is because number doesn't mean anything. ก็ในส่วนเนี้ยค่ะไอ้ตรงหมายเลขโค้ดไม่ได้หมายความถึงอะไรเลยอาจจะต้องเอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่าแบบเป็นเล่มแทนเป็นชุดแทน Yeah, so this under description should just be in the code. So just make them the same. โอเคค่ะเขียนให้มันเหมือนกันนะคะก็คือมันจะไม่ขึ้นเลขละอาจจะเปลี่ยนเป็นหน่วยนับไปเลย Yeah, because when we see it as 001, it's like, what's 001? เพราะว่าถ้าสมมติเราเป็นโค้ดเลขข้างหน้าใช่ไหมคะพอเราเลือกมาหน้าตรงกลางตรงนี้ค่ะเราก็จะเห็นเป็น001ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงอะไรเลยไม่ได้มีความหมายอะไรเลย So we can see it as lim. โอเคเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นแบบเล่มดีกว่าเล่ม Lim. yes All right. Okay, so here we have another type. Remember our discussion when we said if it came from the project, it will give it a type edition. So this is what that is, because we took this from the project. We created this from the project. โอเคให้ในส่วนนี้ค่ะมันก็จะมาจากโปรเจกต์เหมือนเมื่อเช้าที่เราคุยกันนะคะว่าเราจะเรียกว่าเป็นไอเทมหรือว่าเป็น edition Okay, the G10, that's just the ISBN, automatically อัน populated. นี้มันมาจากที่เมื่อกี้เราไปเลือกไว้แล้วใช่ไหมคะสร้างไว้ ISBN Okay. So on your items, do you have permanent comments so that when you enter them in order entry, you want the comment under the item? ปกติมีไหมคะว่าเราต้องมีใส่คอมเมนต์สำหรับไอเทมนั้นๆนะคะ Which kind of comment can you give an example For example, maybe you have a toy ของเล่น and the toy has, you need to say, certificate of safety attached. แบบของเล่นที่เราจะขายเนี่ยค่ะต้องมีแนบใบที่บอกว่าแบบปลอดภัยสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะคอมเมนต์ yes มีค่ะ Okay, so every time the toy is ordered or the product is ordered, it needs to have that text. ก็คือในกรณีที่มันการทำสั่งซื้อของเล่นนะคะถ้าเราใส่คอมเมนต์ตรงนี้ไปมันก็จะปั๊มอัพขึ้นมาว่าแบบเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยว่ามันแบบต้องแนบใบเซอร์ไปด้วยหรือเปล่า So that's what automatic text is. โอเคมันก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติอะค่ะ So if the product has text, then you check it. โอเคถ้าในหน้าที่ product ที่เราใส่ว่ามันมี text แล้วเราติ๊กตรงเนี้ยค่ะ automatic text อันนี้มันก็จะขึ้นมา And then you go to navigate แล้วเราก็ไปที่ตรง navigate นะคะ and then you click this. แล้วก็กดปุ่มตรงเนี้ยค่ะซ้ายบน extend text Then you click new. กดปุ่ม new ทันไหมคะ navigate navigate แล้วก็ extend text อะค่ะ
And then you just leave everything as is. แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นทุกอย่างข้างบนไม่ต้องกรอกนะคะ And then you put the text here. แล้วมาใส่ข้อความนะคะตรงด้านล่างนะคะไอ้ใต้กล้อง2ทางไกลข้างล่างแล้วก็มีแท็บแล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้เป็นคอมเมนต์ที่เราต้องใส่เวลาเราขายของไอเทมหลายๆอย่างให้มันเตือนขึ้นมาค่ะ And then down here you say, which documents does this apply to? โอเคเพราะฉะนั้นไอ้ตรงคอมเมนต์ที่เราใส่ไปตรงนี้นะคะที่อันนี้เขาเขียนก็คือ safety certificate attach พูดถึงของเล่นนะคะว่าอาจจะต้องมีแนบใบนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไอ้ตัวเนี้ยที่เราจะต้องแนบไปมันจะไปพร้อมกับขั้นตอนไหนแล้วก็มาเลือกตรงเนี่ย purchase ตรง sales หรือว่าตรง purchase นะคะเราจะส่งไปตอนไหน But usually you just leave that just all checked. ก็ปกติก็ทิ้งไว้อย่างนั้นปล่อยมันไว้ค่ะแต่ก็เช็คดูว่าแบบตรงไหนมันมีหรือไม่มีหรือเปล่า So really that's all you have to do. You come to this pop-up and then you just put in the text. โดยปกติแล้วก็ถ้าต้องการใส่ข้อความก็ใส่แค่ตรงนี้อย่างเดียวก็คือเข้ามา extend text แล้วก็มาใส่ตรงแท็บแล้วอย่างอื่นก็ไม่ได้มีการแก้ไขอะไร If the text is only valid maybe let's say for the first year and then after that you don't need the text, then you can put the date in there. ในกรณีที่ใส่ตัวเลขวันที่เริ่มกับวันที่หมดอะค่ะก็คือหมายความว่าอาจจะเป็นแค่ปีแรกที่เราแบบส่งของไปอาจจะต้องแนบไปตรงนี้ไปก็ใส่ตรงช่องนี้นะคะระยะเวลา But if it's permanent, then all you have to do is put the text there. แต่ถ้ามันใช้ตลอดเลยไม่ได้มีกำหนดระยะเวลาก็คือใส่แค่ตรงคอมเมนต์เฉยๆตรงวันก็ไม่ต้องใส่ Okay, then you just click OK and close, แล้วก็กดปุ่มโอเคแล้วก็ close and then you're done. แล้วก็เรียบร้อยแล้ว Okay. Any questions? มีคำถามอะไรไหมคะ So this comment will appear on like the PO or purchase order or NASO ใช่ค่ะ Yes. It's according to the information you think like the link to which process Yes, the ones that you checked. ก็คือตรงมันจะลิงก์ให้พี่อุ๋ยจะเห็นตรงเอกสารไหนอะค่ะก็คือตรงที่เราใส่ extend text เมื่อกี้ไปใช่ไหมคะแล้วก็มาติดเอกสารที่มันเกี่ยวข้องข้างล่าง So this is all the documents where if it's checked, it will appear on those documents. ก็คือถ้าเช็คเอกสารไหนมันก็จะขึ้นตัวเอกสารนั้นนะคะคอมเมนต์ด้านล่าง So when you enter the item in order entry, you will see the line for the item and then another line for the text. ก็คือถ้าสมมติเราเข้าไปหน้าของไอเทมนั้นๆนะคะมันก็จะมีลายเขียนเหมือนกันว่าจะแบบมีคอมเมนต์อยู่ในโอนะสมมติในหนึ่งรายการสมมตินี่คือชื่อแล้วข้างล่างก็บรรทัดที่2ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราพิมพ์ลงไปโชว์2บรรทัด So again, this is more for permanent text on the item. โอเคอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะคะที่แบบ จะเป็นข้อความที่อยู่ตลอดไปเลยสำหรับไอเทม Okay, so let's go back to the home. ทีนี้กลับมาหน้าโฮมนะคะ Let's go back to the project card. กลับไปที่โปรเจกต์การ์ดค่ะ So from the project, you can attach a picture. ในโปรเจกต์เนี้ยเราสามารถแนบรูปได้ด้วย So if you have the cover design already and you want to put the picture in the system, then you can import it. โอเคถ้าในกรณีที่เราอาจจะมีรูปปกแล้วอะค่ะแล้วก็ import รูปมาใส่ได้ So that's on the project, and then when you go to the item card, โอเคเมื่อกี้เป็นหน้าโปรเจกต์นะคะเราก็กดมาหน้าไอเทมการ์ด it should flow, maybe there's a bit of a delay. แล้วก็จริงๆใส่หน้าเมื่อกี้โปรเจกต์ใส่รูปไปมันก็จะมาขึ้นหน้าไอเทมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะช้าจริงๆมันจะลีกัน Or we need to look at some rules for inheriting. หรืออาจจะต้องดูกฎอะค่ะไอ้ที่เป็น inherit อะว่าแบบหน้านี้ขึ้นแล้วหน้านี้ขึ้นไหมขึ้นไหมคะมีใครขึ้น Yes that like it works
she put on by the project and it appears on your item. Okay. Maybe the penguins don't like me. โอ้เป็นวินอาจจะไม่ชอบเขามันก็เลยไม่ขึ้น Okay. All right. So the other sections, the other fast tabs, we don't really need to discuss all of them in detail. ก็คือในส่วนของ fast tab อันอื่นๆนะคะอาจจะไม่ต้องคุยกับทุกๆคนในรายละเอียดโดยทั้งหมด So we'll just discuss the ones that are super important. ก็เดี๋ยวเราจะคุยในส่วนที่มันเป็นสำคัญกันแล้วกัน So here for the purchasing department, here's where you could put in the unit cost for the product. สำหรับ purchasing department นะคะไอ้ตรง unit cost เนี่ยเราต้องใส่ Actually, just hold on a second. แป๊บนึงนะคะ So Jane, one of the tasks that we need to have is the inheritance rules needs to be set up. So the fields that are inherited from the project to the item and then from one level to another, we need to set that up. So this is the heredity group code. คือต้องเดี๋ยวฝ่ายทีมโปรเจกต์ทั้งหมดเดี๋ยวสิ่งที่เราต้องเซตอัพคือว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะ inheritance ซึ่งคือการสืบทอดใช่ไหมคะข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องการจะให้มันได้รับการสืบทอดจากโปรเจกต์มาที่ไอเทมเลยซึ่งเราต้องไปเซตว่าจะเอาฟิลไหนบ้างที่จะให้สืบทอดมาจากโปรเจกต์มาไอเทมและจากโปรเจกต์แล้วก็มาโปรเจกต์ที่อยู่ข้างใต้มันพวกซับโปรเจกต์เนี่ยค่ะ And then what was that field? It's called the heredity group code. Oops, sorry. It's a little tricky to set up, so I should show it to you how to do it. So I will talk to the IT guys. Okay, so let's go back to the item card. อยู่ใน item card กันเลยค่ะ So Brad will cover with the purchasing department, the unit cost. And Jane, do you know what, oh, Yes. you should know. The costing method for the company, is it first in, first out? เราใช้เป็น standard ใช่ปะ Or average? Standard. Standard? Yes, we don't use the first in first out. Okay. Yes. เดี๋ยวในส่วนนี้ Brad จะเป็นคนมาอธิบายให้ฟังนะคะ cost and posting Okay, so we mentioned about the item template. Some of the fields that we could default would be the product posting group, the inventory posting group, for the finance people. โอเคสำหรับทีม finance นะคะไอ้ตรงบางส่วนที่มันเป็นตรง posting detail อะค่ะมันจะเซตค่า default นะคะ หมายถึงว่าสิ่งถ้าเกิดเราสร้างเทมเพลตใช่ไหมคะเวลาที่เราสร้างเทมเพลตอะสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ข้อมูลนั้นขึ้น default มาเลยอะก็คือ posting detail คือ posting detail คือเป็นตัวที่จะบอกว่าถ้าหนังสือเล่มนี้ได้ขายอะค่ะมันต้องเข้าไปบันทึกที่บัญชีไหนซึ่งเหมือนกับทางบัญชีจะต้องให้กำหนดถ้าเกิดว่าให้แต่ละคนมาเลือกอาจจะแบบจำไม่ได้ว่าถ้าหนังสือแบบนี้ต้องเลือกตรงไหนนะเราก็จะตั้งไว้เลยว่าถ้าเป็นหนังสือก็เป็น posting group แบบนี้แต่ถ้าเป็นของเล่นต้องเป็น posting group แบบนี้เป็นการบริการ posting group แบบนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นเทมเพลตตามนี้ Okay. Do you have, you don't really have a lot of foreign sales? ไม่ได้มี Export, yes. ขายไปต่างประเทศบ้างไหมคะ มีบ้าง Some are very few. Okay, do you need to report, on the commercial invoice, you need to put down the what do you call that, the tariff number? ตอนที่เราส่งออกเราต้องใส่ tariff number ตอนในเอกสารส่งออกไหมคะ
So for example, I'm sorry. For example, it's books, then the number could be 123, HS 123, or if it's toys, it's a different number. เป็นเหมือนพิกัดอะมันคือพิกัดการส่งออกที่จะบอกว่าสิ่งของเราส่งออกอะมันคือใช้เป็นสินค้าพิกัดอะไรแล้วเขาก็จะมากำหนดว่ามันคือต้องแบบจ่ายภาษีเสียภาษียังไงอะไรประมาณเนี้ย เราไม่ได้มีสินค้าส่งออกหรือเปล่าคะในกรณี เราไม่ได้ขายส่งออก มีที่ขายไต้หวันไม่ใช่เหรอ มีขายไต้หวัน ขายประเทศ ขาย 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 ซื้อ ประ ขาย เทศหรือเป็น ขายอะไร ที่นี่เป็นขายลิขสิทธิ์หรือว่าขายแบบเป็นฟิสิกอลบุ๊ก ขายเป็นฟิสิกอลเหรอ แล้วเป็นคนเอกสารเรื่องชิปปิ้งแล้วก็ให้ชิปเปอร์ทำเฟรดท ไม่รู้เหมือนกัน ำโอเคI think we only have 5 minutes. I can buy books from you, then you can ship to me. So maybe we just leave blank and make something happen. Okay. โอเค ก็เนื่องจากว่าเราอาจจะแบบเคยขายแค่1 ครั้งอะก็ตรงช่อง type number แล้วก็เว้นว่างเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวพอมีการขายก็เดี๋ยวค่อยว่าคุยกันทำไง We talk about it later when we have like a lot of like. Okay, so we don't need these for now. ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้ในฟิลนี้นะคะ Okay, so some of the rest of, or some of the data are more warehouse related and some are purchase planning related. So we don't really need to discuss it as for the general items discussion. They're more specialized sessions that we could either have later or during the purchasing session. But this information usually isn't filled in by publishing side or No. warehouse. Not really. So it just depends. When you talk to Brad, he said he'll prefer to discuss that with you, like the purchasing and the planning. ก็เราจะเห็นในหน้าไอเทมการ์ดนะคะว่ามันจะมีช่องอื่นๆที่เราแบบเห็นแล้วเราดูไม่ย่อยเกี่ยวข้องกับตัวเองเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นส่วนที่เป็น warehouse เป็น convert กับทาง team planning เนี่ยค่ะก็คืออาจจะไม่ได้ discuss แต่จะเป็นทางส่วนนั้นที่เป็นผู้รับผิดชอบ Is the class at planning and what's the other one that Brad Replenishment will be the warehouse, so that would be more access. Planning is Brad's, and we don't really need this to order the product for order entry. Item tracking, that's warehouse as well. Obviously, warehouse is warehouse. And then we will talk about the K&K publishing fields. โอเคในฟิลที่เราดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะคะก็คือมันอาจจะไม่ได้เป็นส่วนของการแบบ sales order เข้ามาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของส่วนของ warehouse Yeah, so far we've covered data that comes from the project to the item. We covered how to set up the price. โอเคที่เราครอบคลุมแล้วเราดูกันไปแล้วก็คือการใส่ข้อมูลนะคะในส่วนของไอเทมแล้วก็ราคาที่เราใส่เข้าไป Okay, so now let's go to the K&K part. โอเคทีนี้มาดูในส่วนของ K&K นะคะ So location code is the warehouse. location code ตรงนี้จะเป็นการบอกถึง warehouse And you will have several warehouses, เรามี warehouse หลายที่ใช่ไหมคะ and this will be the default warehouse for the item. โอเคมันก็จะเป็นเซตค่า default สำหรับไอเทมนั้นๆนะคะ So will all products default to BBS to start with? That's the main. จะเป็นบางบ่อทั้งหมดเพราะว่าเราสองเข้าบางบ่อ That's the main warehouse. yes the main one Okay. So, Pili, พี่พี่ for your editorial setup for the, do you have different departments? Okay. So you could say you have different editorial offices? Okay. So this is where you can set up the list of your offices, and then you say which one is responsible for this product. ก็คือเมื่อกี้คุณรีน่าพูดนะคะในส่วนของพี่หลีเนี่ยก็อาจจะมี editorial office หลายจุดเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการก็สร้าง list นะคะเพื่อใส่ไว้ อาจจะเป็นกองก็ได้นะ กอง เรื่องนี้คนนี้กองชอบ Yeah,
So this one, I believe, comes from the project as well. ก็จะมาจากโปรเจกต์ Okay, so how does the system know that this item is linked to that project so we can go back and forth? This is the field that tells us. ในช่องเนี้ยค่ะเราก็จะได้รู้ว่าไอเทมเนี้ยมันมาจากโปรเจกต์ไหนมันก็จะลิงก์กันแล้วก็กลับมาดูได้ตรงนี้ว่ามันมาจากโปรเจกต์ So this is my project says 619 at the end. So if I go to my project card, I should see that it's 619. จากในช่องเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เราเห็นโปรเจกต์ของเขาหมายเลข00619อะค่ะทีนี้เรากดมาสู่หน้าโปรเจกต์การ์ดก็จะเป็นหมายเลขเดียวกัน Okay, so let's go back to item card. กลับไปหน้าเทมทาร์นะคะ Last night, Brad was saying that I was starting to talk like Kim. Very mild Thai. Okay, so this is your current project number. โอเคอันนี้หมายเลขโปรเจกต์ที่เราในหน้าไอเทมนี้นะคะเข้าสู่โปรเจกต์ไหน So now let's go to notification number. ทีนี้มาดูในส่วนของ notification number ค่ะ So in K&K, this is very important. This is what determines whether the product will be supplied or not when it's ordered. อันนี้มันจะสำคัญมากในระบบของ K&K หรือว่าอันนี้มันจะเป็นการระบุว่าเรามีของหรือเปล่า So let's have a look at what you can have เข้ามา here. ในด้านขวานะคะแล้วก็กด advance So the examples we have here, it's available. ถ้าเราต้องบอกว่าของเรามีอยู่กด available So I guess I should ask you, do you have like a life cycle for your products? มีไหม Where you say front list for the first year of the product. After that, then it becomes back list. You do that, okay? And then, so it's backlist. You continue to sell, and then at some point, the book will be out of print. Okay. ก็คือในส่วนของที่เมื่อกี้คุณรีน่าถามนะคะว่าของเราเนี่ยเรามีแบบการเซต front list back list ไหมแล้วก็ยังมีเก็บไว้ขายอยู่ไหมแบบมี flow พวกนี้อยู่ใช่ไหมคะ เขาใช้คำว่า life cycle life cycle มันจะแบบเหมือนวัฏจักรของตัวสินค้าว่าพอสั่งเสร็จก็คือมันเป็น front list แล้วพอกำหนด1คือลด12 เดือนเท่านั้นพอ12 เดือนปุ๊บมันจะกลายเป็น back list แล้วพอขาดไปมันก็จะหมดก็คือเรียกว่า out of stock ก็คือตัวนี้จะเป็น notification number ก็จะเป็นเหมือนกับถ้าเราบอกว่าหนังสือเล่มเนี้ยตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นอยู่ตรงไหนของวัฏจักรชีวิตของมัน Okay, so in the previous version of K&K, we were not able to show whether the product we can only show that the product is shippable or it's on back order. But now we have the ability to say, you can ship this and you can back order it. So these two, we don't really need available and back order. So we can delete these. ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนในระบบของ K&K อะค่ะมันจะมีโชว์แค่ available หรือว่าเป็น back order แต่available หรือว่าไม่อะค่ะแต่ในทีเนี้ยเรามีสามารถทำใหม่ได้แล้วในระบบของ K&K ก็คือมันแบบส่งได้ไหมหรือว่า back order ได้ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้2 อันเมื่อกี้เขาก็เลย remove ออกก็เลยเอาช่อง available ออกเพราะถ้าเราติดสถานะของ shippable แสดงว่าเรามีของส่งได้ So do you also have a life cycle where you say it's still in production, you haven't finished it, but you're publishing it, but you're already starting to take orders. So what do you call that stage? สถานะว่ายังไง Not yet printed, not yet published. เรียกว่าอะไรวะ เราใช้คำว่า back order ค่ะ อยู่ในระหว่างพิมพ์อะ ขอใช้คำอยู่ก่อน during printing it's like it's printing printing
Okay, in the typical term that we use is not yet printed, even though you know it's printing, but it's physically you haven't, the publication date, you haven't received it in your warehouse yet, right? So it's still ongoing, but you're gonna have it at some point, but you're taking orders, right? So these will be on back order. Yeah, that's the process that you have. Yes. So, I mean, these probably should be Thai anyway, so it makes sense. But we can just say NYP for now, it means not yet published. คือเขาบอกว่าอย่างที่เราใช้ภาษาไทยอะค่ะแล้วเขาที่เขาเข้าใจก็คือจริงๆแล้วมันก็คือแค่ยังไม่ได้พิมพ์เพราะว่าเรายังไม่ได้มีแบบบอกว่าหนังสือเรารับเข้าคลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดี๋ยวอันนี้จะเป็นภาษาไทยแต่ว่าตอนนี้เขาใช้คำนี้แทนไปก่อนก็คือ not yet published เราตั้งไปเลยว่าอยู่ในระหว่างพิมพ์ but depends on how we say it in Thai right Yeah, so whatever makes sense to you, but that's the logic behind that. So let's have a look. So on the first stage, it's not yet published and you're taking only back orders. So that's why the check is on the back order column. ก็คือในสถานีที่เขาเพิ่มมาก็คือยังไม่ได้พิมพ์นะคะก็คือหมายความว่าเรายังรับออเดอร์อยู่แต่เป็นออเดอร์ค้างส่ง And when the book is ordered, you can show a text that says not yet published, will be available on the certain date. มันจะมีช่องที่ให้สามารถโชว์ text ได้อะค่ะ warning ขึ้นมาในกรณีที่เรารับออเดอร์แต่ว่ายังไม่มีของส่งว่ามันของเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ available เมื่อไหร่ So you'd like to do that? อยากให้มีใช่ไหมคะ Okay. So then you receive the books into the warehouse. เมื่อเรารับของเข้าคลังมาแล้วหนังสือเข้าคลังมาแล้ว So now you can change the status. แล้วก็สามารถไปเปลี่ยนสถานะได้ค่ะ So someone needs to go to the item card and then make the book front list. เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนกลับเข้าไปแก้ไขในการ์ดตัวนี้ค่ะแล้วก็เขียนเป็น front list ในกรณีที่เรามีของส่งแล้ว And for front list, now you can take orders, you can ship, and you can also take back orders. So, for example, Harry Potter, the latest Harry Potter comes in, and for some reason, the whole print run sold out. ก็ในกรณีเช่นมันสามารถที่จะเช็คเป็น shippable กับ back order ได้ก็หมายความว่าสมมติว่าอย่างเช่นหนังสือ Harry Potter ค่ะมีคนสั่งเข้ามาแล้วของเราก็แบบขายดีมากจนหมดนะคะก็จะเป็น2สถานะก็คือส่งได้ด้วยแล้วก็ยังมีค้างส่งและมีออเดอร์เข้ามาแต่ว่าของไม่พอ Okay, so then after 1 year, you make it into the backlist? Is that your cycle? ใช่ไหมคะ Yes, 1 year. B So of course, your backlist titles are both shippable and you can back order them as well. And we'll show warning text when it's on back order. โอเคในกรณีที่มันเป็น blacklist อะค่ะเราก็สามารถเลือกได้ว่า shippable คือยังมีของส่งอยู่แหละแต่ว่าก็เป็น back order แล้วก็มีข้อความเตือนขึ้น So then, the last, is there another stage before out of print? ถ้าแบบว่าขายได้อีก6 เดือนอย่างเงี้ย What about like if it's available for next 6 months you mean like ประมาณว่าหนังสือจะขายได้อีก6 เดือนข้างหน้า มันหมดอายุมันจะหมดอายุแล้วแต่ว่าเจ้าของเอกสิทธิ์อนุญาตให้ขายได้อีก6 เดือน Actually like if some book is almost expired but like the author publicator allowed to sell Okay, The so, contract is almost ending, but they allow us to sell for another 6 months. okay, so you can call it, what do you call it? ถ้าภาษาไทยใช้คำว่าอะไรที่ขาย Having to sell มันจะเรียกว่าช่วงที่เราขายได้ที่ selling off period sales off period. Sales off. Okay. So we can call it sell off in, เดี๋ยวเราตั้งชื่ออะไรที่แบบคนเห็นแล้ว เข้าใจ แบบชื่ออะไร6 เดือนเป็นการขาย ชื่อที่ตัวน่ะยาว ตั้งเลยว่า อีก6 เดือนขายได้ ตั้งเลย3 เดือน ยาวไป เ
ขายได้อีก6 เดือนแต่จะให้ไปโชว์ในหน้าเซลล์ออเดอร์สมมติว่า6 เซตเดือนเนี้ยอีก6 เดือนที่ขายได้พอเดือนต่อไปก็อีก5 เดือนแล้ว So we แล้ว have จะ to ต้องเปลี่ยน change สถา like นะมาอีกไหมว่า if the set as we say like 5 6 เดือน months, next 6 สาย months, เดือน if 3 we เดือน2 เดือน amend 1 เดือน past, we have to change like another 5 months again. So it should be make sense to say the name, not like mention the number, but put it next one in place. So, Jane, we are also talking about automatically pushing products into the next stage. So we are getting that, yeah, we are trying to get that into development, just for your information, because it doesn't make sense, like, you have to manually, track and then update. So we'd like to have that in the software. It's not yet available, but hopefully, we'll get it in there. ก็คืออย่างที่พี่โหน่งพูดเมื่อกี้กับที่คุณเจนพูดอะค่ะคือทางในหน้าเขาบอกว่าคือในซอฟต์แวร์ตอนนี้ของเขามันยังแบบไม่มีก็บอกว่าให้แบบสมมติถ้าเราไปเซตว่าแบบอีก6 เดือนขายได้แล้วอีกเดือนนึงเราต้องมาแก้เป็น5 เดือน4 เดือนใช่ไหมคะแต่เขาบอกมันเป็นเรื่องที่ make sense แต่เขาจะกลับไปดูให้ว่าแบบมันควรจะต้องเซตอัพได้แล้วมันก็จะเป็นระบบอัตโนมัติไปเลยนะ คือเหมือนพวกเขาอะแค่ส่งrequest ไปทางคนที่พัฒนาตัวโปรแกรมต่างๆว่าเขาอะควรจะทำระบบเนี้ยให้คนสามารถใช้ได้ เช่นแบบตั้งไว้เลยว่าถ้าเริ่มขายไปแล้ว12 เดือนแล้วออโต้ไปเลยว่าจาก front list เป็น back list ไม่ต้องให้เรามานั่งแก้ทีละเล่มทีละปกมันเหมือนกับการไม่สมเหตุสมผลแต่ว่าเขาก็เลยไม่รู้ว่ามันจะสามารถแก้สำหรับอัปเดตโปรแกรมครั้งต่อไปเวอร์ชันอันต่อไปได้ไหมแต่เราคงแค่แชร์ให้เราทำเฉย Okay, so for now, if you find that it's too tedious to change it, maybe Access can create like a batch job, like a batch report, and then they can do the update in the background. So we can talk about that later. Does this make sense? The life cycle? โอเคไหมคะ life cycle อันนี้จะต้องมาเปลี่ยนตลอดเวลาในที่ถ้าเกิดว่าที่มันจะต้อง คือประเด็นต้องมาเปลี่ยนต้อง เรื่ มา อง แบบ เปลี่ยน ต้องมาเป So ลี่ยน now like we should do it manually or like updating status right now. แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพูดกับบอสว่าเดี๋ยวอาจจะมาลองเอ็กซิสว่าเหมือนเราสามารถทำอะไรในแบบแบ็คกราวด์เรื่องที่ไหนเรื่องนี้คือไม่ไปให้มันเกี่ยวกับโลกในระหว่างที่น้องเขาพัฒนาเอง มันต้องในเรื่องเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ทันทีมีผลอะไรเพราะคนที่จะมาเปลี่ยน ถ้ามีหลุดบ้างอะไรก็ เลย Okay. All right, so the notification number, that's also on the project card. โอเคไอ้ตรงที่เราใส่ไปค่ะ notification number ก็จะไปขึ้นที่หน้า project card ด้วย So on the project, it's either the editor or the production person, they can already update the notification. Whoever's working on the project can already update the notification because everything starts as NYP, right? Or whatever your code will be in Thai. โอเคก็คือในส่วนของหน้าโปรเจกต์เนี่ยค่ะมันก็สามารถเลือกแล้วก็แก้ไขได้เหมือนกันในส่วนของคนที่เป็นคนสร้างโปรเจกต์ค่ะ Okay, so again, we can go back to our item card. กลับไปหน้าไอเทมนะคะ Any questions? มีคำถามไหมคะจากเรื่องเมื่อกี้ Okay, how do we know if there is stock of the product? Stock. อ๋อเราจะรู้ได้ไงว่าของเรามี มีสต็อก สวีทซ็อกหรือเปล่าดูได้ยังไงดูที่ตรงไหน So it should tell us, there should be a field here. This one. So the inventory, that's where you would see the stock. ในช่วง inventory อะค่ะเราจะเห็นว่าเรามีของอยู่ไหม
So when we have uploaded the stock, you'll see the inventory here. ถ้าเราเพิ่มเติมข้อมูลของ stock เข้าไปแล้วเราก็จะรู้ว่าของเรามีอยู่ตรงช่อง inventory And then you'll also see the different numbers. So quantity on purchase order. So you'll be able to see there, and you'll be able to click and look at the purchase order. โอเคก็ในกรณีที่เป็นหน้านี้ใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าของเรามีเท่าไหร่ว่ามีการทำการสั่งซื้อไปเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ถ้าตัวหนังสือที่เป็นสีฟ้าเราจะสังเกตว่ามันสามารถคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มได้นะคะคลิกแล้วมันก็จะ Yes, the clickable. คือถ้าคลิกมันก็จะแบบเขียนว่าเรามีการสั่งซื้อแบบออเดอร์อะไรบ้างลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย so it show the order list right Pardon? like it show the order list like when you click in Yeah. So if you click here, you'll see the purchase order for the product. We probably don't have any because we just created this. ก็คืออันนี้เห็นเป็นเลขศูนย์เพราะเพิ่งสร้างนะคะแต่ถ้าเราใช้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขที่มันอาจจะแตกต่างกัน Okay. โอเคนะคะ What is the difference in purchase order and one order? Production order. I believe this is for manufacturing, which you're not really doing. Will not use the Yeah. เดี๋ยวมาถึงในที่ on purchase order มันจะเป็นจำนวนค้าหลักนะครับเป็นจำนวนที่อยู่ในออเดอร์จริงๆหรือว่ามีตัวอยู่ทั้ง10รายการ This is show the list of order which have เพราะ been บางราย paid มันรับไปแล้ว same amount ใน so ที่ the ที่โชว์ remaining list for like the order for the purchase order here not about like one like who create the order only remaining จะเป็น list ราย right การครับ Yeah, the ones for the printer. สมมติตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาเนี่ยเราเคยสั่งหนังสือเนี่ย10 ครั้งแล้ว4 ครั้งอ่ะรับ8 ครั้งรับของมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขายไปแล้วเหลืออีกแค่2 ออเดอร์ที่ทางรับอยู่มันก็จะขึ้นจำนวนที่โชว์จะโชว์แค่จาก2 ออเดอร์ที่ทางรับแล้วพอเราคลิกเข้าไปเราจะเห็น PO ที่เคยสั่งทั้งหมด10 อันไหมหรือจะเห็นแค่อันที่ so when you click in it will show like all the PO or only the remaining one แล้วในตรง it has the one that The one that hasn't, it should show มัน everything. เป็นที่ในทางเรารวม all the lists that have already like made the purchase order ใช่ Oh, the ones this is saying is just the open ones. Yeah. รวมของเราด้วยของแวร์เฮาส์ลูกค้าทางซ้ายทุกอย่างใช่ครับ ก็คือที่มีอันนึงครับ NAV is open is heavy and choose the navigate navigate item by location choose it The availability. Yeah, I was gonna go there. Yeah, for the warehouse. ผมบอกว่าที่คุณแบงค์ถามว่าอิตาลีโชว์ตัวไหนใช่ครับตัวต่างแต่ที่หน้าจอครับมันสามารถดูแค่ตามสัญญาณได้ ดังนั้นเปิดทีวีต้องเข้าดูตรงนี้ไม่ใช่ดูว่ามีอยู่ตรงนี้เพราะอะไร so for the one who work at finance need to see this need to see เพ the ราะว่าถ้าดู stats ที่หน้าข้างนอก from this เปิด page เข้าไปดูที่หน้าข้างนอก not that มัน one เป็นรวมของลูกค้าด้วยแวร์เฮาส์ลูกค้าด้ว Yeah, ย the purchase ถ้าอยาก order ดู is ว่า what เฉพาะ importer. บางอ So this ข gives อง you เรา the better เท่าไหร่ต้อง picture. เข้ามา ใช่ค่ะคุณลีน่าบอกว่าให้ แต่เห็นก็ของเราใช่ไหม แล้วรอดูตอนเซลล์เปิดเซลล์ออเดอร์แล้วสอน Okay, so here you can see all the locations and what's the quantity there. And with the consignment, when we talked about with X's, each consignment customer will have their own location. โอเคหน้านี้ก็จะเป็นการบอกอะค่ะว่าสินค้าเรามีที่โลเคชันนั้นๆคือที่ไหนบ้างแล้วก็อย่างที่คุยเมื่อวานในเรื่องของ consignment คือขายฝากขายเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าในหนึ่งอันก็จะมีโลเคชันหลายๆที่ Okay, so to go here, you go to navigate, เมื่อกี้นะคะหน้าเมื่อกี้ที่เราจะเข้ามาก็คือเข้ามาที่ navigate items by location. items by location You click here and เลือก then ตรงอันบนแล้วก็มาที่ location
navigate item by location แล้วก็ location ค่ะด้านหน้านี้ก็จะเป็นการเห็น status ของที่เรามีอยู่ที่ไหนบ้าง Are you okay? ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ดีสาวได้ไหม ได้ไหมคะ yeah ได้ไหมคะ ได้ค่ะ Okay, all right, so we see, so now we know how to see stock. โอเคแล้วเมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเราจะดู stock ได้ยังไง Okay. One other important data that you have to put in โอเคข้อมูลส่วนสำคัญที่เราจะต้องใส่อีกจุดหนึ่งก็คือ is the weight of the item. น้ำหนักค่ะ Because we will use this to calculate the shipping cost. โอเคเราเอาไว้ใส่เพื่อคำนวณค่าขนส่งค่ะ So the gross weight, this is what the system will use to calculate the weights of the items on the order. โอเคใน system มันสามารถคำนวณค่าส่งได้นะคะจากน้ำหนักที่เรา input เข้าไปในหน้า item So let's say a book is usually what? We are measuring in grams. Yeah. So maybe Harry Potter book is หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์หนักเท่าไหร่คะ M1 500 grams. she said a kilo purple color A kilo, okay, 1,000. If you go to the units of measure here, โอเคตรงข้างบนนะคะ unit of measure หน่วยคำนวณวัด okay, so I don't know if you saw what I did because I was only showing 2 columns. เมื่อกี้มันมีมาแค่2คอลัมน์นะคะเมื่อกี้ไม่รู้ดูทันหรือเปล่าที่เขาเพิ่มคอลัมน์เข้ามา So I had to say choose columns. กดที่ choose column ค่ะ And then the available columns here, I click add. เขากด add มาจากหน้าซ้ายนะคะเป็นด้านขวา So you can do that ทำได้เลยนะคะ individually. And the next time you're in that table, it will have all the columns. It will keep it for you. ก็คือถ้าสมมติแอดทำเพิ่มคอลัมน์ไปครั้งแรกแล้วมันก็จะอยู่ตลอดไม่ต้องมาเติมใหม่ Okay, so boss, are you using cubing in the system? No? Oh, go back. Okay, sorry. All right, so we put in the gross weight here. ใส่น้ำหนักไปตรง We put in the gross weight here, but we can also go to the units of measure. หรือว่าจะไปตรงจุดไอ้ที่เป็น unit of measure ไปเลยค่ะตรงแถบด้านบนโบค่ะ So you only see 2 columns, right? ตอนแรกมันจะมีแค่2คอลัมน์ You don't see this. จะไม่เห็นไอ้หน่วยต่าง So you right click, ๆกดที่ขวาค่ะ say choose columns, choose column and these ones will be under available เข columns. ตของเรามันจะเห็นหน้ามันมีอยู่ทางฝั่งซ้ายอะค่ะ So click, add. กดคลิกอันที่เราจะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็กดปุ่ม add ทีละอัน You can also move them up, down. เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ อันไหนอยากให้มันอยู่ข้างบนข้างหน้าข้างหลัง Okay, so then you will see everything. โอเคแล้วเราก็จะเห็นเป็นหน้าแบบนี้ So you don't need the dimensions for cubing because you're not doing cubing. Okay. บางหน่วยประเทศไทยเราไม่ได้ใช้ใช่ไหม But Nanmi, if you want to put in the dimensions of the book, you can put it here. โอเคถ้าเราต้องการใส่ dimension หนังสือว่ากว้างยาวคูณเท่าไหร่เราสามารถใส่ได้เหมือนกัน Okay. โอเคนะคะ
let's go to She has a question. Go back to that page about like measurement unit อะค่ะพี่อุ๋ย Why? What's the code? What's it about? Why only like 2 lines code here? Okay, so this is the um, this is I'll go back. I'll go to base unit of measure. Okay. กลับมาตรง base unit of measure นะคะ So your base is each. Sometimes you maybe in the future, maybe you have it now. Do you sell like a box? กับขายเป็น box set ได้ใช่ไหมคะ Yes we do. Okay. So you could say that in a box, there's 12 eaches. Okay. ในแต่ละกล่องมี12เล่ม Yeah. So the item unit of measure is like an expansion of, or the, like how else do you sell this product? ก็คือ If ไอ้ตรง it's not each, how else in terms of measurement? เมื่อกี้พี่อุ๋ยไม่ได้เข้าใช่ไหมคะเพราะ Is ว่า that ก็คือไอ้ตรงส่วนที่เป็น base unit of measure ค่ะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรลักษณะนามอย่างเงี้ยค่ะว่าเราแบบขายเป็นเล่มขายเป็นกล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโอเคเขาอธิบายค่ะ So if we look at Rina the, boss like to explain to the team คืออย่างเงี้ยครับถ้าสินค้าเราครับก็คืออย่างเงี้ยเรามีสินค้าหนึ่งมีหลายหน่วยนะครับมีโอกาสที่เป็นหลายหน่วยนะคือเบสยูนิตนะครับมันคือจะเป็นหน่วยย่อยของสินค้าเช่นเล่มหรือเป็นพีชเป็นอะไรแล้วแต่สมมติว่าอนาคตจะมีแบบเป็นแพ็คขึ้นมาอย่างเงี้ยแพ็คหนึ่งจะมี6 เล่มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นเล่มเดียวกันนะเป็นหนังสือเดียวกันหมดเป็นเฮนเตอร์เล่มหนึ่งทั้งหมด6 เล่มอย่างเงี้ยรู้นะเป็นพิเศษแต่ว่าเป็นแค่หนักเดียวกันทีเนี้ยมันมีถือว่ามีขายเป็นกล่องขึ้นมาอาจจะเป็นกล่องนะกล่องนึงมี6 เล่มแต่ว่าต้องเป็นรหัสสินค้าเดียวกันนะครับอันเนี้ยคือเขาบอกว่ามันสามารถกำหนดได้ว่า1 สินค้ามันมีหลายหน่วยได้แล้วไอ้กล่องนั้นนะครับมันจะบอกว่า1 กล่องบรรจุทั้งหมดกี่เล่มแล้วเวลาระบบไปทำซื้อทำขายทำโอนอะไรเงี้ยสมมติว่าถ้าผมบอกว่าใน1 กล่องมี6 เล่มเนี่ยเวลาผมซื้อเข้ามาผมบอกผมซื้อ1 กล่องระบบจะทำรับเข้ามาให้ทั้งหมด6 เล่มโดยอัตโนมัติในช่องอินเทอร์เน็ตดังนั้นเวลาเราดูอินเทอร์เน็ตครับเราดูเป็นเล่มเสมอตามที่ลีน่าบอกว่าเป็นเบสจริง So you can somehow use it ก็ดูสต็อกไปแล้วแต่นะเพราะว่าเราดูเบส in case when you ตามเบส looking ที่ at it. เบสนี่ดังนั้นเวลาเราจะซื้อแบบว่ากล่องแบบแพ็คอะไรอย่างเงี้ย So it depends on how we set up the unit code, right? Not the 001, but like box. ก็คือที่พี่อุ๋ยเห็นอะอาจจะงง001มันอาจจะแบบเปลี่ยนจากเลขเป็นแบบจำนวนหน่วยนะ ที่หน้าจอที่ออเดอร์มี20 เลข 2 นะคะก็เลยงง On her screen she has like 001 like for 2 lines ใช่ไหมคะ0012มันทัด or the same item number ก็อย่างที่บอก yeah she got it ยังมีใครไม่เข้าใจอยู่ไหม มีแต่ ใช่ไหม ว่า อธิบายไป ว่าทำไมต้องมี2 รหัสจริงๆถ้าเกิดเป็นรหัสที่3แต่ว่าเป็นนัมเบอร์เดียวกันก็คือในรหัสเนี้ย มันจะเป็นไหมถ้าสมมติว่าหน่วยหนึ่งเลยต้องตัดศูนย์เดียวต้องมี2 ลายอย่างเงี้ย ไม่จะเป็นครับ ก็คือมีแค่ลายเดียว เรามีแค่หน่วยเดียวคือมีแค่1 รหัสระบบจะสร้างให้อยู่แล้วพอเราเลือกเป็นจิตจะสร้างให้เลยโดยประมาณที่เราต้องคิดทีนึงแต่ว่าถ้าเราบอกว่าอนาคตจะมีหน่วยเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องมาสร้างเพิ่มเท่า so นั้น in the future if we เพราะมันจะบอกว่า have additional หน่วยที่มันเพิ่ม we เข้ามา just add it เป็นกี่จำนวนต่อเล่มเช่นเป็นบล็อกเนี่ย in about like 1 we บล็อกมี set กี่ like เล่ a ม box how many amounts มันเอาไว้ทำมาใช้กรณีที่ถ้าว่าคนที่ดีอ่ะจะขายหนังสือเป็นกล่องเลยคือแต่ว่าในกล่องนั้นปกเดียวนะจะขายว่ากล่องนี้12 เล่มนะถ้าสมมติว่าเขาออเดอร์มาปุ๊บออเดอร์เป็นกล่องมาพี่ดีต้องขายในกล่องนั้น12 เล่มในตัวเนี้ยจากที่เราบอกว่าเซตเป็นเล่มแล้วอีกแถวนึงเราก็ต้องมาเซตว่าโอเคเป็นกล่องภายในกล่องนี้ไอ้ quantity คือ unit of mean เนี่ยเราต้องใส่12นะครับพอ12ปุ๊บต่อไปแถวพวกเนี้ย
ไอ้หน่วยที่จะต้องใส่พวกความยาวความสูงความกว้างมันก็จะเป็นมิติของกล่องไม่ใช่มิติของเล่มแล้วอย่างเงี้ยนะครับแค่นั้นเองมันเอาไว้ทั้งขายได้ซื้อได้อย่างเงี้ยครับ แล้วเราทำแอปไอใช้ในเรื่องของการห่อมาจากโรงพิมพ์ห่อละ20 เล่มห่อละ30 เล่มอย่างเงี้ยได้ไหม เราเอามาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ในกรณีที่แต่เวลาเรารับสต็อกเราต้องหรือว่าตอนซื้อเราต้องเปิดเป็นห่อนะครับก็ใช้ได้ เรารับรายเล่มอยู่แล้ว ไม่แต่ตอนซื้อพี่ต้องซื้อเป็นห่อไงห่อหนึ่ง20 เล่มพอพี่รับห่อมาปุ๊บตอน what พี่ they ไป are ซื้อ doing ปุ๊บ what มันก็ they จะ are คอน doing เวิร์ต now and the ว่า future จำนวน wants ทั้งหม to ด be ในสต็อกมี changed or 20 what เล่ the ม post is talking about because like she said that sometimes a different like customer order the same like maybe like 12 books can be group it can be like group it together and ดั like งนั้นก็ไม่ต้อง make it like a package and send something like that like for example like 110 store they order like they like bill like each but send to the same location พี่ก็คีย์เป็นห่อนะ ใช่แล้วมันก็เอาหมดให้เราไปเล่น ก็ ใช่ไหม ก็พิกของเขาก็ต้องพิกเป็นห่อในระบบมันก็บอกว่าโอเคให้ไปพิกของหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์5 ห่อคนหยิบของก็ต้องไปหยิบเป็นห่ออีก5 ห่อ this will link to the warehouse like how they คิวก็ออกเป็นห่อ right Yeah. she got it we can do something like it's more than the system เล่นอะไรอย่างครับ โอเคครับ Okay, so all I can say is Daimaika. ได้ไหมคะ Daimaika. So, okay, so make sense? โอเคนะคะ All right. Thank you, boss. So now let's talk about. So you have the essential data for the item. ทีนี้ก็มีข้อมูลสำคัญในไอเทมของเราแล้วค่ะ You have the item number, you have the price, you have the weight. มีราคา มีน้ำหนัก มีหมายเลขไอเทม So you can use this item for order entry. ทีนี้เราสามารถเอาหมายเลขเอาไอข้อมูลไอเทมหมายเลขไอเทมเนี้ยค่ะมาเข้าสู่กัน Okay, so let's talk about digital products. ทีนี้มาดูในส่วนของดิจิตอลโปรดักต์ค่ะ So digital products, from our chart there were the ebooks online course. We're going to create the project and then we're going to create the item. So same process. Just on the item card, we will have something different. โอเค ในเรื่องนั้นมันจะมีส่วนแตกต่างนิดๆหน่อยๆอะค่ะในเรื่องของที่มันเป็น e-book หรือว่าออนไลน์คอร์สสินค้าที่จะต้อง So in K&K, the warehouse will stay the same. It will still be the physical warehouse. ก็คือในระบบของ KNK อะค่ะยังไงมันก็จะต้องมีออฟฟิศของ warehouse นี้อยู่ But what we need to do is have specific data to tell the system that this is a digital product. โอเค แต่ในระบบของ inventory ตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะต้องมีข้อมูลเตือนบอกว่าอันนี้มันเป็น digital product So for digital products, stock out warning will be no. ตรง warning ก็จะเป็น no So what is stock out warning? When you're placing an order and the product is out of stock, the system can warn you, this item there's not available. There's not enough stock in the warehouse. Yeah. So for digital products, you don't want that. ในสินค้าอื่นๆนะคะที่เป็นการขายเนี่ยเมื่อเวลามันไม่มีสต็อกอะค่ะเวลาสินค้าเราหมดมีการสั่งซื้อเข้ามามันก็จะมีการ pop up ขึ้นเตือนใช่ไหมคะแต่ส่วนของเป็นดิจิตอลเนี่ยเราต้องไม่ต้องการให้ขึ้นเตือนเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเซตค่าตรงนี้ค่ะว่าไม่ต้องมี warning Okay, and then we also need to set prevent negative inventory แล้วก็มาเซตตรง prevent negative inventory ค่ะ to be no. ให้เป็น no Because you don't really have inventory, so it's always going to be positive. เพราะสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์จะไม่มีสต็อกเพราะฉะนั้นก็เซตตัวว่า no And then this one, automatic adjust inventory, you need to check it. แล้วก็กดปิดนะคะ automatic adjust inventory Okay, so if this were a digital book, this will say
สมมติ ebook. หนังสือนี้เป็นหนังสือดิจิตอลก็ต้องมาเลือกตรงประเภทของโค้ดสินค้าค่ะเป็น e-book Or maybe an e-publication, right? So as soon as this is a digital product, you need to say this, and this need to be those values. ในกรณีที่เราเลือกสินค้าของเราอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะเราก็ต้องมาเลือกตรงช่อง inventory ว่าติ๊กว่าไม่ต้องเตือนแล้วก็ไม่ต้อง adjust inventory แล้วก็ inventory sorry one ซอฟต์ warning หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือ prevent negative แล้วก็มาติดอันที่สามค่ะ But again, we can have the item template for the digital. We will just default the values. แต่เราก็อาจจะสร้างที่เป็นเทมเพลตของดิจิตอลใช่ไหมคะแล้วก็แค่เลือกเทมเพลตของดิจิตอลนั้นนะคะมันก็จะขึ้น default พวกนี้ให้เลย But at least you know what they should be. โอเคแต่อันนี้แจ้งให้ทราบเผื่อรู้ว่าไอ้ความหมายพวกนี้มันคืออะไรอะค่ะ Okay? โอเคนะคะ แล้วเราจะเรียกเทมเพลตแล้วเราจะค่าพวกนี้ได้ยังไง Can we create a template and set this default? It's the same thing like Yeah, we'll just create it because the users don't need to be involved, เดี๋ยว so เรา we ก็คุย can กัน create ค่ะ it. ว่าทาง user ไม่ต้องสร้าง Okay, so let's click OK. กดปุ่มโอเคนะคะ Oh, it didn't like me changing that. I had paperback. เดี๋ยวเรากลับมาถ้ามันกดโอเคไม่ได้แสดงว่าเราแอบไปเปลี่ยนตรงเป็น e-publish ให้กลับมาเป็นอันเดิมก่อนนะคะ Okay, so we'll click OK and then we'll click OK. ลองกดปุ่มโอเคโอเค I have a lot. I'm just trying to get out of the system. I have a lot. ถ้าเปิดหลายหน้ามันก็ขึ้นเยอะหน่อยนะคะปิดมันไปโดยการกดโอเค Okay, so remember we started in projects. จำได้ไหมคะเราเริ่มทำโปรเจกต์จากตรงนี้ I'm sorry. So we were on the projects list. โอเคไอเทมของเราก็จะอยู่ในหน้า project list ค่ะ But when we created our item, then the item got put into the items โอ list. เคการที่เราสร้างไอเทมมันก็จะไปอยู่ในหน้า item list So you can see here, there's Rena's book, and you can see your book there as well. เราก็จะเห็นไอเทมที่เรา create ไว้อะค่ะตรงหน้าไอเทมใน list เริ่มอยู่ And you can search for it หรือ the ว่า same way that you can search for customer. เหมือนกับที่เราค้นหาชื่อลูกค้าค่ะ Okay, so this time I'd like to discuss, you know how we were discussing the products that were kits. สินค้าที่เกี่ยวกับเด็ก เป็นชุดผู้ อ๋อเป็นกลุ่มชุดคิดโอเค PIDs Yeah. sorry So we have two types มีสองประเภท from our discussion this morning. One kit is like this product and then this product. Then you put them in the box, always sold together with a different ISBN and a price. According to Kathy, the price is just the sum of the two products. Each product each ISBN. Yeah. So then in the warehouse, it has it's just in one location like this, and you when you order it in order processing, you enter the product number and the warehouse grabs this. สินค้าที่เป็นคิดอะค่ะในกรณีที่มันเป็นแบบเหมือน2 ISBN มันก็ไปอยู่ที่ warehouse แล้วก็ต้องไปพลิกเลือกมาให้มันจับคู่ด้วยกันแล้วค่อยมาสร้างเป็นคิดใช่ไหมคะ Okay, so let's create a product like that. ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เอาเหรอเขาจะอธิบายถูก มันมี2 product
คิดอ่ะมันคือ SPN เดียวแต่ได้2ตัวเลยแบบถูกไหมถูกปะ มันจัด ไม่ว่าจะการเขียนหรือ KC มีแต่ ISBN แยกว่าโปรแกรม A มี ISBN รวมว่าการเขียนหนึ่ง ISBN มี1 location ว่าสมมติว่าสั่ง A เนี่ยคือนักเรียนไม่ต้องเป็น key IS พี่ต้อง key ISBN แยกว่าคือ so they're not sure อยู่ location แยกด้วย Is it ISBN or just the product number? เป็นหมายเลขสินค้าหรือว่าเป็น ISBN ค่ะที่เวลาเราเป็น barcode คือ ISBN ถูกปะใช่ คิดเพราะมันไม่ใช่ ISBN ไงคิดคือสื่อแต่หมายถึงทั้งจักเคนอะไรพวกนี้เขาเรียกเป็น barcode ที่เราสร้างใช่ barcode it's not ISBN it's our created barcode Oh, okay, so it's okay. Okay, but still it's the kit and they grab it. It's one kit using that product number. But it's like one product A is from this shelf, product B is from this shelf. They combine together to make this product code. I think you have both. Okay. Yeah. Yes. So we'll do both. So what we call that in K&K is BOM. ในระบบนี้ใน KK เราจะเรียก BOM นะคะ Okay, so let's create a bomb. สร้างระเบิด Don't say that in the airport. อย่าพูดที่สนามบินนะคะ ทุกคนทราบไหมคะ BOM ย่อมาจากอะไร BOM ย่อมาจาก Bill of Material so I just explain what it stands for คือย่อมาจาก Bill of Material เหมือนในที่จริงส่วนใหญ่เขาจะใช้ในโรงงานนะคะหมายถึงว่าสมมติจะประกอบรองเท้าใช่ป่ะต้องมีพื้นต้องมีหนังหน้าต้องมีได้3อย่างเนี้ยคือ material ที่เราต้องใช้ในการประกอบรองเท้า1คู่นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าในรองเท้า1คู่ต้องมี bill of material อะไรบ้างเพื่อประกอบรองเท้า1คู่อย่างเงี้ยก็คือบอก So question, when this is ordered on the invoice, do you list this and then do you list this on the invoice or just the product number, let's say 001? ในอินวอยมันมีเขียนรายละเอียดสินค้าไหมคะว่าในคลิปเนี้ยมันมีอะไรบ้าง อินวอยที่ขายเราขายเป็นแบบรายการสินค้าเลยหรือเป็นแบบที่ออกแพ็คชุดเรียบร้อยแล้ว ส่งในตั้งละโบสคือ for K สำหรับ KC เนี่ยก็คือจะออกเป็นรายการถูกป่ะในใบแดงแต่ว่าถ้าเป็นการเคนเนี่ยมันจะไม่ได้บอกระบุว่าเป็นสื่อเด็กเป็นแบนเนอร์เป็นอะไร แต่ถ้าออกเป็นลิสต์รายการคือราคาก็คือเอาราคาแต่ละตัวใช่ไหมอันนั้นคือ normal case ก็คือขายปกติ คิดดี้เซ็นเตอร์เป็นยังไงเป็นรายการแล้วก็ราคารายการราคาแต่การเคนอ่ะคือราคาบรรทัดบน ซื้อคู่ใช่ไหมคะซื้อ3โปรแกรมซื้อคู่3โปรแกรมประกอบด้วยบาร์โค้ด A บาร์โค้ด B บาร์โค้ด C แต่ราคาอยู่ที่สื่อ Like, do we have like the list, the description of this kit? ก็คือตกลงว่าเป็นว่าที่ว่าเราเป็นชุดเราจะสร้าง product code ใหม่ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นว่า product code ใหม่นี้สมมติคิดชุดเนี้ยคือชื่อนี้แล้วข้างล่างก็จะเป็นประกอบไปด้วยสินค้า1 2 3 อธิบายให้ฟัง แต่ราคาเนี่ยคือจะโชว์ที่ราคาเป็นตัวใหม่แล้วไม่ใช่ดูดีเทลแค่โชว์ So we ว่ามีอะไรบ้าง include the price on the detailed one, but the price for this kit. Okay, so there's two things. When you enter the order, you enter product 001, right? And then do you want to see the lines? So you'll see a line for this, and then you'll see a line for this, right? And then on the invoice, it'll be the same. ก็คือสิ่งที่เราจะต้องการที่จะเห็นก็คือเรามีโค้ดสินค้าเรามีคิดแล้วเราก็ต้องมีรายละเอียดที่บอกใน invoice ใช่ไหมคะ yes
yes Okay, all right, so let's try to set up one. So we'll create a new one. โอเคมาลองสร้างดูนะคะ So here we can see the different sample templates. มีตัวอย่างเทมเพลตหลายอันเลย And then we can come up with your own custom templates. เราจะคัสตอมของเราเอง So let's just pick pack, อันนี้เราลองเลือกแพ็คก่อนนะคะ PACK click OK. กดโอเคนะคะ Okay, so let's just say pack and then our initials โอเคใส่แพ็คนะคะ แล้วก็ตัวขึ้นต้นของชื่อนามสกุลตัวเอง and 001. แล้วก็ใส่ตัวเลข00ไป So you can say test pack and then your name. โอเครายละเอียดเราจะใส่ test pack แล้วก็ชื่อตัวเอง ให้รู้ว่านี่เป็นไอเทมของตัวเอง Okay, so let's give a price for the pack. โอเคใส่ราคาที่เป็นแพ็คนี้นะคะ ตรงช่อง price and sales So let's say the pack is, this is all $5 and then $5, so it's 10. ก็คือเป็นราคารวมของสินค้าทั้งสองอัน สมมติว่ามีสินค้าสองอันอย่างละ$5ก็เป็น10 And we do our table price. แล้วก็เข้าไปสร้างนะคะตารางราคาตรงคำว่า create new นอกจากใส่ราคาแพ็คนะคะ แล้วก็เข้ามาใส่ข้างในด้วย create new So remember we did this before. โอเค อันนี้จำได้ไหมคะว่าเราทำไปก่อนหน้านี้แล้ว So unit of measure is still each. โอเค unit measure ก็คือยังเป็นเล่มอยู่อ๋อตอนนี้โอเค can you like slow a little bit if you see me say problem Sorry. can you go back again okay since you start this อันนี้ไม่ item ใช่หรอกกดตรงไหน อ๋อทุกคนคือตอนเนี้ยเราสร้างไอเทมใหม่ธรรมดาเฉยๆนะคะคือมันไม่ได้แบบมีปุ่มพิเศษที่บอกว่าสร้างแพ็คนะคือเป็นสร้าง new item แต่ว่าผิดเอาไอเทมใหม่เราสร้างไอเทมใหม่แต่ว่าเขาจะเหมือนกับไอเทมใหม่เนี้ยมันจะเป็นไอเทมที่มันจะเป็นชุดเขาก็เลยตั้งชุดเป็นแพ็คเพราะฉะนั้นไปที่ new ของไอเทมใหม่ Just like create a new item and like create new name. คือถ้ามีปิดหน้าโปรเจกต์ใครเปิดไอเทมการ์ดกับโปรเจกต์การ์ดปัจจุบันลบปิดไปก่อนนะคะแล้วไปที่ไอเทมไปตรงเมนูด้านซ้ายมือไปที่ไอเทม price เนี่ย price อ๋อโอเคต่อไปไอเทมค่ะกดไอเทมแล้วก็กด new สร้างไอเทมใหม่ไปที่เมนูด้านซ้ายไอเทมแล้วกด new นะคะแล้วเราก็ตั้งชื่ออันนี้เรากำลังจะสร้างไอเทมที่เป็นแพ็คก็คือชุดใช่ปะเราก็ตั้งสมมติเป็นกาแฟแพ็คอะไรเงี้ยแพ็คแล้วก็รูปแพ็คก็คือแพ็ค Okay, so remember we started with the other one, we started with project and then we created the item card. อันก่อนหน้านั้นคือมันมาตั้งแต่โปรเจกต์ใช่ไหมคะเราค่อยสร้างไอเทมการ์ด Because that's just a book. เพราะว่าอันนั้นแค่หนังสือเป็นแค่หนังสือ But this one, we're doing a pack. แต่อันเนี้ยเราต้องการเอามาทำเป็นแพ็คละ So we don't do it through projects. เราไม่ได้ทำจากตรงโปรเจกต์นะคะ We do it straight in the items. เราทำตรงไอเทมเลย Okay, so we say, do I need to start from the ต้องเริ่มใหม่ไหมคะหรือว่าเข้ากันได้ ทุกคนพร้อมไหมคะทุกคนคีย์ชื่อแพ็คตัวเองนะคะเรียบร้อยพี่เกดคีย์ยังคีย์นะพี่อุ๋ยคีย์ okay so we already name our new pack Okay, so all right, let me just find mine. พี่หลีมาแล้ว พี่อุ๋ยมาแล้ว แต่มันขึ้นมาแค่4คนเองอ่ะยังไม่ขึ้นจ้า Okay, so make sure you have the base unit of measure, so your lem. อย่าลืมใส่นะคะต้องแบบ serial measure ค่ะว่าเป็นเล่ม Okay, and then you put your price here. ทีนี้ลงมาข้างล่างค่ะใส่ราคา
You put your you go to the table แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ create มันจะขึ้น create new อะค่ะแต่ถ้าใครสร้างราคาเมื่อกี้ไปแล้วจะเป็น view existing Okay, so are you able to edit the price table? เอาใส่ราคาตรง price table ได้แล้วใช่ไหมคะ Because this one says view. เพราะว่าอันนี้มันคือมันใส่ไปแล้ว create ไปแล้วมันก็เลยขึ้นว่า view เราเข้าไปดูข้างใน Because we already created one before, and now it only says view, so you can't. ต้องเซลล์ค่ะเมื่อกี้เซลล์ใส่ราคาเข้าไปแล้วก็กด create new Okay. price and sales So you can go here, หรือมันมีไอคอนตรงนี้นะคะตรงแถบด้านบนเลย set special price, and then you'll be able to edit. โอเคเพราะฉะนั้นเข้าได้อีกทางสองหน้านะคะ กรองยังไงคะกรองมันไม่ดูกรองมันก็ต้องเป็น Is everybody here? อยู่หน้านี้แล้วไหมคะมีใครยังไม่ได้ทำคะ some people not like อ๋อชื่ออะไรจำไม่ได้ก่อนนะโอเคมีเสียงกรองชื่อจะกรองตามชื่อใช่ไหมต้องเลือกตรงนี้เราจะกรองตามชื่อเนม Okay, repeat. โอเคอีกรอบนะคะอีกรอบสำหรับคนที่ยังไม่ได้ So for the price, ในส่วนของราคาเนี่ยค่ะ price and sales you put it here. ใส่ไปตรง unit price นะคะ This one, special sales and discount, now it says view, so you can't really use it to enter. You have to go here. โอเคถ้าใครสร้างไปแล้วมันจะเห็นเป็นคำว่า view existing นะคะ So then you go to the table and then you can put in the price. โอเคทีนี้เข้ามาตรงไอ้ตารางเนี้ยค่ะแล้วก็ใส่ราคาเข้าไปคืออันนี้เราต้องมาใส่ข้อมูลด้วยนะคะเข้ามาเราใส่ด้วย And then make sure you have the unit of measure. แล้วก็อย่าลืมใส่ไอ้หน่วยที่เป็นลักษณะน้ำเนี่ยค่ะหน่วยขายของเรา กดวิวเพราะว่าพี่กดวิวจะแก้ไม่ได้พี่ปิดอันนี้ผ่านสอง ลงได้ไหมคะไปแล้วก็ไอเทมมันก็จะลิงก์มา แล้วเราก็มาใส่หน่วย แล้วก็ใส่ราคา You good? Yeah? When I put the price tag there, show on view Rina, so under the tab price and sales, special to set the price, special sales price and discount. For some computer it says create new, right? But it says view. Yeah, so if it's view, you cannot change, so you just do it here. มันถัดตรง So even when you're creating a new price, you can just use this one. Just so that you don't get confused. ถ้าพี่กระแตให้ตรงตามนี้ได้ปะไอคอน Yes, yes. yeah, Already can use it. เนี่ยได้แล้วแคนเลือกดีเทล ใส่ให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงดอกดาวเมนูค่ะ So in your use case, it's probably better for มีใส่แค่นี้ดีเทลแล้วก็แก้ราคา
sales code เพราะว่าประกันไม่ได้เติมช่องนี้ค่ะต้องเติมช่อง sales code Okay, so in your use case, Jane, customer ค่ะเลือกด้วยใส่ให้ครบนะคะ okay, so in your use case, Jane, in your use case, make sure that this is the step you take. Doesn't matter if you're adding or you're changing, just so that the users are not confused, because once there's a price in there, it says view at the other one, so it gets confusing. So just use this one. And then you have to make sure that it's the sales price. Because here there's also purchase price. ทุกคนเดี๋ยวพอเรามาทำ use case นะคะหมายถึงว่าพอ use case เป็นการเหมือนคล้ายๆแบบเราลองมาเล่นระบบในกรณีต่างๆถูกป่ะแบบเราลองสร้างแพ็คเราลองสร้างไอเทมอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวอยากให้ช่วยจำนิดนึงเพราะจะควรจำไม่ได้คือแบบ go back to the sales and price fast tab please โอเคตรงแท็บ price and sale อะค่ะคือสำหรับถ้าคนไหนที่เหมือนกับว่าถ้าไอเทมเนี้ยบางคนเราสร้างราคาไปแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นว่าให้ create new นะมันจะขึ้นว่า view คือขอดูราคาที่ตั้งไปแล้วพอเรากดเข้าไปอ่ะเราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลอะไรได้เพราะมันไม่ใช่ edit ถูกไหมคะมันเป็น view ถ้าเราต้องการจะแก้ไขวิธีการให้ไปที่ and then can you point to the icon yes เราต้องไปช่องที่เขียนช่องนี้ชื่อว่า special sales price and discount นะคะเราก็จะไปที่ปุ่มแรกข้างบนนั้นถ้ากดที่ปุ่มนี้มันจะเป็นเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ค่ะทีนี้ก็คือเดี๋ยวตอนที่เราเขียน use case ว่าเราจะสร้างไอเทมใหม่ใช่ป่ะมันคล้ายๆกับเราต้องเขียนสเต็ปว่าจะสร้างไอเทมใหม่ต้องไปกดตรงนี้อย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวขอให้ทุกคนช่วยจำนิดนึงว่าเราต้องเหมือนเขียนว่าให้มากดที่ปุ่มนี้ได้ในการแก้ไขราคาแทนที่จะแบบต้องมาดูแค่แท็บนี้อย่างเดียวเพราะว่าเพื่อให้ user คนอื่นก็จะเข้าใจด้วยว่ามันสามารถกดปุ่มนี้ได้ Thank you. ห้ามลืมนะ Okay, so we got the price. Now what we need to do is create the pack โอเคทีนี้เราได้ราคาแล้วนะคะเราจะมาสร้างให้มันเป็นแพ็ค or the BOM. หรือว่าเรียกว่า BOM So we go to navigate, ทีนี้เราไปที่หน้า navigate ตรงแถบข้างบนนะคะ navigate we go to bill of materials, จะเห็นตรง view of materials and then you want this chart symbol, assembly, แล้วก็เห็นตรง chart assembly อะค่ะ and then you ประกอบ click assembly BOM. แล้วก็เลือกตรง assembly BOM So here you will list the items that are part of your kit. โอเคที่นี่ก็จะมา list รายการของที่เราต้องการเอามารวมให้มันเป็นแพ็คอะค่ะ Kathy, question? No. Okay, so we say item, ทีนี้เรามาเลือกตรง tag นะคะ item and then hello today. What's the difference? Ah, Item my- and resource? by responding Because everyone is using. So let's just watch. So stop doing โอเคอย่า your. เพิ่งทำนะคะ เพราะว่าระบบมันอาจจะแบบมีปัญหาทำหลายเครื่องพร้อมกัน เดี๋ยวลองดูก่อน Okay. Jane, I'll explain the resource later. Okay, so first we say item, โอเคเลือก item ต่อ and then we find the book แล้วเรา or ค้นหา the product. หนังสือหรือผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการลงชุด Okay, let's say it's Rena's book is the first one. อันแรกเขาเลือกหนังสือที่เป็นชื่อของเขาเองนะคะคุณรีน่า And
don't have enough screen. Okay, and then how many of the product in the kit? So there's only one. โอเค เพราะฉะนั้นมีสินค้าหนึ่งนะคะ เราจะเอาหนังสือรีน่ามาใส่ในแพ็คเนี้ยกี่เล่มเราก็ใส่สมมติเขาหนึ่งก็ใส่หนึ่งตรงความที่ And then you want the part quantity. So you say it's always just one, the proportion of the product is just, if it's this product and it's this product, that makes up the price, right? Like the price of this and the price of this, that's the price of the product. So this is $5, $5. So if this were if there were 3 items, and they say 5, 5, 5, is it $15? Okay. โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน่วยของที่สินค้าที่เราต้องการรวมแพ็คอะค่ะ สมมติถ้ามันเป็นแบบ1 ใน 3 อันนี้ก็เป็น1 ในนั้นเป็นสัดส่วน So all you do is keep adding the books. โอเค เพิ่มไอเทมเข้าไปนะคะใส่หนังสือเข้าไปอีก And let's just do a third one. ลองเพิ่มอันที่ 3 ไปก่อน So if we do 1, 1, and 1, so that should be 30%. โอเคสัดส่วนของมันก็จะเป็นแต่ละอันสมมติว่ามี3 ไอเทมนะคะ มันก็จะคำนวณให้เป็น proportion 1 ใน 3 33%อะไรอย่างเงี้ยค่ะคำนวณเปอร์เซ็นต์ So what you want to do is just leave this one 0. โอเคงั้นเราปล่อยตรงนี้เป็น0แล้วกัน Because the price that you have for the pack, you manually calculated it to be $15, right? เพราะปกติแล้วสินค้าที่เราคำนวณไปในแพ็คอะค่ะก็จะเป็นการใส่จำนวนของสินค้านั้นๆไปอยู่แล้วไม่ได้ให้มันคำนวณเฉลี่ย So the price of the product will just be whatever the price is. Because otherwise, if you put a part, then you will say that well, actually, no, it's the same. Sorry, I'm confusing you. โอเคยกเลิกนะคะก็คือเขาสับสนก็คือประมาณนั้นใส่ไปได้ What do you mean? So the total product price is $15. It's 15 or 10? Oh, sorry, we had 3 items. Yeah, we have 3 items on the board. Yes. So it's $15. So 111 because each one is a third. So the price of the product will be $5, which that's what it is. But the unit price of the pack Is 15. or 10? It's 15. Sorry, Change it just now? I should change it to 50. So this is just to say that the product within that pack, how much price it like what's Yeah. the percentage of its contribution? Exactly. So if it's not the same price, what do we put here? Then you just calculate, like for example, this is double. One product is double. Then you say it's 2. So you just play with the part quantity until you have the right proportion per product. And how will this quantity that we put here be affected on the sales order or the cost calculations or anything? Well, if they order the product, so there's 1 kit, so whatever the quantity is here, that's the number. So each one has a line. And so
well, it's probably better if when we do order entry, then you can see how the price is split out. Because it's a lot easier to see it in practice than for me to explain. So you'll see the sales order like Yeah, we one will, element when you put like part quantity 1 to 1. yeah, so then it's better if we just have the real scenarios. But this is the way that you will set up the BOM or the pack. So you have other products that are not just physical, that the kit is not just made up of physical products. So like your Sorry, Rina, can I just explain this again? Sure. ตรงช่อง part quantity อะค่ะก็คือสมมติว่าเรามีของ3อย่างแล้วเราต้องการจะบอกว่าในแต่ละรายการเนี่ยราคาของมันอะเหมือนกับเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของราคารวมของแพ็คนี้ส่วนแพ็คนี้คือราคา15 บาทแล้วแต่ละอย่างราคา5 บาทเท่ากันใช่ไหมคะ part quantity ช่อง quantity คืออะไรเนี่ยช่องไอ้คอลัมน์เนี้ยก็ใส่เป็น1เพราะว่ามันราคาเท่ากันแล้วเขาก็จะคำนวณออกมาในช่องเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ว่ามันก็เป็น33%ของกัน100 หาร 3เพราะมันเท่ากันแต่ถ้าเราจะบอกว่าชิ้นที่2อ่ะมันไม่ได้ราคาเท่ากันแต่ว่าราคามันดับเบิลแทนที่จะใส่ว่าเป็น1เราใส่เป็นอะไรคะ1 2 1ประมาณเนี้ยทีนี้จะถามว่าแล้วใส่แล้วมันคือทำอะไรเขาบอกว่าถ้าเขาอธิบายตอนนี้เขาคิดว่าเราคงจะไม่เข้าใจเพราะว่ามันต้องไปโชว์ในเซลล์ออเดอร์เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าที่แบบทำเซลล์ออเดอร์อ่ะเขาจะโชว์ให้ดูว่าพอเรามีการขายแพ็คแล้วมันจะแบบขึ้นยังไงในเซลล์ออเดอร์แล้วแบบอะไรประมาณนี้ Okay, so after you've put in your lines, then put in the quantity and then the part quantity. Then you're done. โอเคตอนที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมโชว์ด้วยว่าใส่ตรง quantity แล้วก็ part quantity So we click OK. แล้วก็กดโอเค And now there's one more thing we have to do. So BOM auto explode method, this tells the system what will happen when you enter this product in an order. So no explode means it will just enter the number of the pack, so this number. So you enter it and that's all you will see on the order, which is not what you want. What you want is you enter the number and then the 3 items will appear underneath. So you'll have the 3 lines, line for this, and then line for this. ก็คือในช่องเมื่อกี้ค่ะที่เรากรอกไปสิ่งก็คือเมื่อกี้ตรงรายการ Can you go back to that line again? I would like to show no export ก็คือไอ้ตรงเนี้ยค่ะ BOM auto export method หมายความว่าเราจะโชว์รายการไหนก็คือถ้าเราแบบไม่ต้องให้มันเปิดเผยลิสต์รายการในคลิปนี้มันมีอะไรอะค่ะแล้วก็ select ว่า no export มันก็จะเห็นเป็นแค่ชื่อคลิปตัวนั้นอย่างเดียวแต่ถ้าต้องการให้โชว์ก็เขียนว่า explode เรียกว่า explode drop down มันอยากให้เขาอธิบายแต่ละอัน parcel component Can you explain each one Yes, so what you want is the parcel explode. and what's good and how is it different from component So parcel explode is exactly what we did when this is a kit, right? You enter the product number, so pack RJ001, and then the lines for these will explode, okay? And then it will go down to the warehouse. They will go to where the kit is located. This is stocked like in that specific location, and they pick it like this. They don't go pick this. They just go, it's already there. This is parcel explode Yes. ถ้า parcel explode คือพอเราบอกว่าเราจะมีเซลล์ออเดอร์คลิปนี้แล้วคลิปเนี้ยมี3ชิ้นใช่ไหมคะพอออเดอร์ไปที่คลังจะเห็นว่าให้ไปหยิบชุดนี้คลังจะเดินไปหยิบที่พิกแค่โลเคชั่นเดียวซึ่งแปลว่ามันต้องถูกจัดเป็นคลิปเป็นชุดแล้ว
เขาจะไปหยิบแค่ชุดเนี้ยมาแล้วก็มาแพ็คอันนี้คือ parcel export So the other way where you have to grab this from a different location, this one from a different, and that one from a different one, that will be your components export. แต่ว่าอีกอันหนึ่งอันข้างล่างสุดอะค่ะเขียนว่า component ก็เหมือนกับ component แปลว่าส่วนประกอบ component export ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าพอเราเปิด sale order ไปแล้วคลามต้องไปหยิบชิ้นที่1ตรงนี้ไปหยิบชิ้นที่2ตรงนี้ชิ้นที่3อีกตรงนึงแล้วมาประกอบเองอันนี้คือ component export So when we do order processing, we will try the different types, and then you will see it. เดี๋ยวตอนที่เราลองทำที่เป็น purchasing order อะค่ะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วก็จะมีลิสต์รายการตามที่เราเลือกให้ใน POM เมื่อกี้ค่ะ sale order Okay. Any questions? มีคำถามอะไรไหมคะ Yes she has อันนี้ในเคสของ1แพ็ครายการเหมือนกันประเด็นคือ Kiddie Center เนี่ยสมมติเราขายด้วยราคา 50,000 บาทแพ็คเกจ M โรงเรียนนี้อาจจะได้รายการที่1 2 3แต่อีกโรงเรียนหนึ่ง 50,000 บาทเท่ากันอาจจะเป็น1 2 4แบบเนี้ยคือเราต้อง create อีกแพ็คหนึ่งหรือแก้ไข DOM ยังไงหมายความว่าถ้างั้น K4 เขาจะมีแบบ 50,000 10แพ็คประมาณนี้ I think like maybe we have a few toys and then maybe have 5 items like 5 things and this school was order number 1 2 3 another school 1 2 4 another school 2 3 4 will she have to create a like each BOM for each one Okay, so how do you do it now? ตอนนี้ทำยังไงคะอันนี้เปิดแยกรายการแต่ว่าKC เราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นยอดตอนเปิดสปอนเซอร์แต่ตอนเปิดสปอนเซอร์เปิดตามรายการก็เปิดอันที่1แล้วเปิดอันที่2แล้วก็เปิดอันที่3ไปเปิดทีละอันแบบไม่ได้จัดเป็นชุดตอนนี้สมมติ 50,000 มันไม่ได้ 50,000 เป๊ะถูกปะคือโรงเรียนอาจจะ 51,000 โรงเรียนนี้ 52,000 ด้วยใช่ปะตามไอเทมที่หยิบออกมาคือค่ะก็คือแล้วแต่เซลล์จัดมันจะจัดยังไงแล้วให้แบบให้ได้ประมาณการ แต่ว่าเราไม่ได้จัดเป็นเราไม่ได้สร้างรหัสเป็นชุดไว้เราเปิดทีละไอเทมถูกปะ So right now we don't create it as a pack or kit we just like if this school order 1 2 3 she will open sales order item number 1 item number 2 item number 3 Okay. so then they don't create the pack So yet. for the so can we review the scenario? The same teacher orders. It should be a kit. So it should be on the same order but different kits. Is that what it is? No, different school. So one school may choose like item 1 2 3 the other school may only choose 2 3 the other school may choose 3 4 Yeah. So then they just order. So it's not. that's an item Yeah, it's just separate orders. Yeah. เขาก็บอกว่าก็ให้ก็ทำแบบเดิมก็ได้คือเปิดโรงเรียนนี้สั่งชุดนี้สั่ง3ชิ้นนี้ก็เปิดเป็นทีละไอเทมก็ได้ แต่ตอนดึงยอดขายเลยนะคะสามารถดูได้ไหมว่าอันเนี้ยซื้อในหลักสูตร Kiddie Center คือนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากได้ว่าคือตอนเนี้ยบางทีมันยอด Kiddie Center มันหายไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาซื้อเป็นสื่อแบบมันไม่มีระบบคุมเพราะไม่เปิดแยก ถ้างั้นเราถามว่าเราแอด dimension ได้หรือเปล่าบ้างว่ามันเป็น Kiddie Center เขาบอกว่าประมาณคือเขาเปิดสื่อและหนังสือแต่ว่าแบบมีรวมตรงเนี้ยเป็น Kiddie Center ของโรงเรียนนี้สิ่งนี้ ง่ายมากคือถ้ามันจะแอดเดเรชั่นถ้าเดเรชั่นสินค้ามันต้องเป็นเดเรชั่นสินค้าที่เป็นเดเรชั่นอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าจะเป็นแอดเดเรชั่นที่เป็นอย่างนั้น Yeah, I was gonna talk about dimensions. จริงๆคือเป็นเรื่องวิเคราะห์ยอดขายใช่ไหม ถ้าเซตเป็น1โปรดักต์แต่โปรดักต์นั้นน่ะคุณจะให้ไปแอดเป็น1ชุดอ่ะแต่โปรดักต์ชุดเนี้ยคุณจะให้ไปหยิบเป็นแต่ละชิ้นหรือไปหยิบเป็นชิ้นนี้ที่เป็นแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วเลยเนี่ยมันก็มีตัวนี้เป็นคอนเซ็ปต์อัพอยู่แล้วไง แต่ขอเข้าใจได้บ้างอยากรู้ว่าเข้าใจถูกป่ะก่อนที่จะแปล
คือเราต้องการตอนเนี้ย Kiddie Center อะค่ะเราไม่ได้ขายแค่ของเล่นใช่ป่ะบางครั้งเราก็จะแบบขายพวกหนังสือไปด้วยใช่ไหมคะทุกครั้งจะมีหนังสือนะทีถ้าเกิดว่าเราจะแบบแค่มาดูว่ายอดขายของเล่นได้เท่าไหร่ของเล่นหนังสือได้เท่าไหร่มันจะไม่ได้เหมือนรวมว่าอันเนี้ยคือ Kiddie Center ถูกป่ะทีนี้ก็เลยต้องการจะรู้ว่าเราขาย Kiddie Center ได้เท่าไหร่ที่มันมีทั้งหนังสือและสื่ออยู่ด้วยกันใช่ค่ะ So for our kiddie center, it comprises of toys, and sometimes we will sell books together with the kiddie center. Okay. And in the past, because the item is separate, they cannot see the sales of like how much sales did we make in the kiddie center, because it would just show like toys. But the book that we sold together in that budget to the school, it's like separate. So she wants to make the bomb so that the toys and the book is like together. Okay. So, or like how can she tie the dimension to it to say that this is the sales. I'm wondering if we can analyze that as because it's just for analysis, right? That she wants to say that this is a kiddie center sale. So I think we can approach that differently. I'll think about maybe it's an order type or a channel, so then you can analyze or have it as a dimension. So not necessarily, because it could be any product that they're ordering, right? Yes. So you can't really create everything as a bomb. So I think if it's for analysis, we will approach it that way. One of those Maybe ways. we can talk about in the dimension. Yeah, we can. Or it could be order type. I'll just we can talk about it some more. โอเคคือเขาบอกว่าในเคสของกระแตคือเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเรียกว่าอะไรคือคอมบิเนชันอ่ะมันแบบเกิดขึ้นได้แบบหลายคอมบิเนชันมากว่าจะเอาสื่อเบอร์1เบอร์2เบอร์3ผสมกับหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้ถ้าเกิดว่าสร้างบอมมันจะเยอะมากเขาก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่แบบวิธีที่เราน่าจะทำแล้วก็ฟังดูแล้วคือเราต้องการเอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์ยอดขายว่ายอดขายที่เกิดจาก KC นั้นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเขาจะขอคิดก่อนมันอาจจะมีวิธีเช่นนั้นมาสร้างตรงเซลล์ออเดอร์ไทป์ตอนเปิด SO หรือผูก dimension ยังไงได้บ้างที่แบบจะบอกว่าอันเนี้ยมันมาจาก KC นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเซสชั่นวันที่16เกี่ยวกับ dimension เหมือนกันมาคุยเพิ่ม Thank you. Okay, I think we're all hungry. We only have one more. Well, we need to mention dimensions. I think everybody is familiar with the dimensions. เราเริ่มคุ้นเคยกับคำว่า dimension แล้วใช่ไหมคะ Yeah, so Some people didn't attend dimension. Okay. Do you want to talk about it after lunch? We just have dimensions and metadata. Because I want to determine whether we need metadata for the items and the projects, especially for the website. Usually we have data that is not standard in the system, but it's on the website, so we need to put it in metadata. Okay, I think that's much worse. Okay, so It then take a while. after lunch or the dimension. It's like something so hard to understand. เดี๋ยวเรื่อง dimension เดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็ได้ค่ะหลังจากทานข้าวแล้วเพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่เราจะต้องแบบเอาไปใส่ใน metadata นิดนึง Well, Jane, the other option is we will just discuss metadata after lunch, and then the dimensions, put it off till later until you have a better understanding, and then you can just explain to the users. I think the dimension and metadata should be together, maybe. Okay, so maybe we'll start with metadata, and then Brad is here, then we can discuss dimensions as well. โอเคคือเรื่องไอเทมอาหารจริงถ้าเราจองเวลาของพี่ๆคนไว้อาจจะแค่ช่วงเช้าแต่เนื่องจากว่ามันเกินเวลานิดนึงเดี๋ยวเราพักเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยงจะขอเวลาต่อนิดนึงได้ไหมคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง metadata กับ dimension โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราพักเบรกแค่สัก45 นาทีนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันตอนบ่ายโมง15ค่ะแล้วก็เรามีเตรียมอาหารเที่ยงมาให้ทุกคน
they all hungry I know หิวมากๆคือแบบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณก่อนค่ะ เลิกไปกินข้าวกันเถอะ ไปเลยเงียบ I know I'm hungry I was like oh I'm gonna faint